เย้เย้ทุกคนสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเจมเมโลแล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม Genshin Impact วันนี้เขามีเป้าหมายว่าเราจะมาตะลุยเควสเนื้อเรื่องใหม่กันเถอะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนาะเขาไปกองโจรแล้วไปเคลียร์เควสที่เก่าๆค้างคาไว้เนาะโอเคมา สวัสดีคุณแบงค์นะสวัสดีคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วก็สวัสดีคนดูย้อนหลังทุกคนด้วยจ้าสวัสดีคุณแบงค์สวัสดีคุณโอคิตะครับยินดีต้อนรับนะดีงูดีงูสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเด้อมาว่าคืออ่านี่ในเควสนี้มันตอนที่เขามาในอ่าใต้เหมืองเนาะ มันก็จะมีเนื้อเรื่องขึ้นมานิดหน่อยเหมือนเป็นคำพูดอะเนาะอ่าไม่แน่ใจเหมือนกันเขาจำไม่ค่อยได้แล้วสิแต่เรามาอ่านเนื้อหาคร่าวๆกันก่อนดีกว่าผู้เยี่ยมเยือนที่คาดไม่ถึงเนื่องจากกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใต้แคสซึมคุณจึงไปตรวจสอบพร้อมกับไพมอนแต่ใครจะรู้ว่าจะเจอคนที่ไม่คาดไม่ถึงอยู่ที่นั่นด้วยไปคือถ้าใครที่ไม่ได้ ไม่ได้ไปเจอสปอยมาก่อนเนาะก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ในใบปิดเกมเรื่องแพทนี้น่ะมันจะมีอยู่บ้างไม่กี่คนเนาะแล้วเขาก็พยายามทำเป็นแบบว่า เฮ้ยเราไม่รู้เราตื่นเต้นกันดีกว่าเมื่อกี้ไพมอนพูดถึงว่าเอ้ยเราเข้ามาในนี้แล้วมันแบบเป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยน่าพิสมัยเท่าไหร่นะแล้วเอ๊ะตรงนั้นมันใครกันเราไปดูกันดีกว่านี่แน่นี่แน่นี่แน่นอนยันเฟยโอ้เดี๋ยวสิ เปิดเสียงด้วยลืมเปิดเสียงเลยทุกคนอ่ะประมาณนี้แหละมั้ง Yampe? Shouldn't you be at work in Lille Harbor? What are you doing out in the middle of nowhere? เออประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึงขอปรับลดปรับเพิ่มในหูฟังเขามันดังเวอร์แต่เขาไม่ได้ปรับให้อ่าในโปรแกรมมันดังเท่าไหร่โอ้โหโอเคประมาณนี้มาต่อกันดีกว่าโอ้ คุณโอกิตะบอกว่าเก็บเต็กเอ็มเสร็จแล้วมาสดๆร้อนๆเลยสุดยอดเลยคุณโอกิตะถึงเป้าหมายไหมเป็นยังไงบ้างจำได้ว่าคุณโอกิตะตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะถึงแรงค์ไหนๆนะจำไม่ได้อะคือจะถึงแรงค์สูงๆใช่ไหมเป็นไงบ้างความคืบหน้าเป็นไงเอ่ยคืนนี้มาทานวันนี้มาทานเมื่อคืนแบตหมดโอเอนะคุณแบงค์ไม่เป็นไรคือเมื่อคืนนี่คือแบบดึกมากๆเลยอ่ะ4 ทุ่มถ้าใครที่ไม่ได้นอนดึกนี่คือไม่แปลกใจเลย ไม่แปลกใจเลยว่าจะมาไม่ได้แสดงว่าเขาอ้วนคืออะไรอ่ะสื่อคือเขาจำไม่ได้แล้วว่ามันตับไหนอ่ะโทษด้วยนะโทษด้วยจริงๆนะสื่อเรียนเฟยเหรอปกติเธอทำงานอยู่ที่ท่าเรือหรือแย่ไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาอยู่ที่สถานที่แย่ๆแบบนี้ได้เรา Well, to be perfectly honest, this case is a little out of the ordinary. In fact, this is the first time I've ever witnessed the bottom of the chasm. เนอะไม่เคยเห็นเหรอเขาเคยเห็นนะเขาพาทัวร์ปะล่ะ Oh, but before I forget, could you do me a favor, please? If anyone happens to ask about me or my present whereabouts, just tell them you haven't seen me. เอ๊ะยังไงอ่ะหนีเจ้าหนี้มาเหรอลูกหนูเป็นทนายหนูก็แบบ Huh? ใช้คดี What are สู้ you talking about? นั่นสิคงไม่ได้ทำอะไรผิดมาใช่ No, ปะ no, it's not like that. Look, it's quite a long story. ทำผิดมาแง่ๆเลย คนที่คาดไม่ถึง อ๋อ เข็มขัดสั้นว่าสั้น So if you could, ซื้อ please ใหม่ just นะ cover ซื้อให for ม่ me. นะซื้อ I'll see you later. ฝากรับหน้าที่ เดี๋ยว คือเจอกันปุ๊บก็โยนหน้าที่ให้เราแล้วก็จะไปแล้วเหรอ เออ ไปจริงด้วยวุ้ย Hey! And there she goes. What in Tibet was that all about? I'm starting to feel nervous all of a
ไม่เป็นไรหรอกไพมอน Do you think she did something illegal and now she's gone into hiding here? Or maybe something super scary happened? จริงๆจะบอกว่าเอ้ยมันน่าสงสัยว่าไปทำผิดอะไรมามันก็น่าสงสัยอยู่หรอกไอ้ตัวเราก็แบบว่าเอ้ยไม่หรอกมั้งเนี่ยเฟยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายเลยนะแต่ในความคิดเขานะยิ่งเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายนี่แหละยิ่งเสี่ยงต่อการทำผิดน่ะ หาช่องทางลู่ทางช่องว่างของกฎหมายอะไรเงี้ยมันน่าสงสัยนะ Don't be so naive. The world is complicated these days, you know. We should be prepared for the worst. If something really did happen, we might find ourselves becoming our accomplices. ก็จริงอะนะไพมอนพูดถูกนะขนมกุ๊บเชื่อไว้มาสเตอร์สำหรับผมก็เต็มกลืนนะตอนนี้อยู่ในมอนเก่งมากโอ้เอ๋คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ไต่แรงเนาะการไต่แรงนี่คือมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากเวอร์คือแบบขึ้นนิดนึงถอยแบบถอยเยอะๆอะไรเงี้ยเข้าใจคุณโน้ตสวัสดีครับน้องเมโลจังที่รักสวัสดีครับคุณโน้ตยินดีต้อนรับนะเจอกันอีกแล้ว Oh, what a dilemma. Should we really cover for her? ไพบอนสร้างซับซ้อนแล้วก็ไร้เดียงสาจริงๆเลยไม่จริงหรอกOh, hey, you over there. Yeah, you. อินาซึมะกายทำไมมาอยู่แถวนี้ล่ะเนี่ยคือถ้าไม่โดนสปอยมาก่อนนี่คือแบบมาทำไมมาได้ยังไง Someone's coming. But that voice sounds pretty familiar. ดีจ้าสวัสดีลูกปัสอินาซึมะอินาซึมะกายและอินาซึมะเกิล So, what are you two doing in a place like this, huh? Wait, don't tell me. You're on vacation. I must say, you two are looking pretty good. Things been going your way lately? 'Cause I have been doing amazing. ฟังจากเสียงก็ถู Amazing อยู่นะ Ito? Who's that behind you? อ่า Hey there, I'm with the Arataki gang. Kuki Shinobu. Nice to meet you. คือน่าสงสัยจริงๆว่าคนแบบชิโนบุมาอยู่แก๊งอะไรแบบนี้ได้ยังไงอะ Oh, all right. I almost forgot she was back there. Let me introduce you to Shinobu, the pride and joy of the Arataki gang. ยิ่งน่าสงสัยเข้าไปอีกว่ามาอยู่แก๊งแบบนี้ทำไมเนี่ย จริงๆมันควรขึ้นไดมอนด์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ แต่ว่าเมื่อคืนเจอแฮก2 เกมติด OA นะรีพอร์ตรัวๆแบบจิ้มรีพอร์ต Oh, another member of Ito's gang. ใช่ Let me tell you, she's one of Hanamizaka's best and brightest, so of course she's in the gang. Shinobu takes care of practically everything in the Arataki gang. She can protect you guys too, you know. เอ๊ะทำไมถึงมาดูแลเราล่ะ A friend of the boss is a friend of mine. You must be the traveler in Paimon. คือดูแลเราทำไมเหรอ Yep. Nice to meet you too, Shinobu. ยินดีที่ได้รู้จักนะชิโน Pleasure's บุ mine. I have a feeling that we'll be working together soon enough. So, Ito, if she's the one that takes care of everything in the gang, then doesn't that kind of make her the gang's real boss? นั่นสินะ Are you kidding? Of course I'm the boss. To the four corners of Teyvat, there is only one boss of Hanamizaka's legendary Arataki gang, me. โอเคก็เด็กเอาแต่ใจอะเนาะ Okay, Paimon gets the dynamic now. A useless boss with an ultra-capable subordinate. ใจร้ายมากเว้ยไพมอน Hey, you know what? Forget it. The average person couldn't possibly understand the dynamics of the Arataki gang. As the leader, I can't let myself stoop down to your level. Anyway, have you seen a pink-haired legal, mage lady? Wears a goofy hat, knows everything, kind of short. Uh-oh. โอ้ใช่โอ้ Her name's Yenfei. She's a legal advisor from Liyue. I thought perhaps you two would know her. Oh, no. We haven't seen her. We don't know this person at all. ใช่แต่ไพมอนโป๊ะตั้งแต่เอะแล้วนะ Aha! So you have seen her. No,
บ้านโกหกไม่เก่งเหรอลูกหลบตาด้วยไม่มองตาเขาก็โป๊สิ Aw, look at you getting all antsy. Seems I was able to get to the truth after all. When someone is lying, their eyes often start wandering subconsciously. เหมือนมีไปนั่นเลยอ่ะทุกคน หล่อนมีพิรุธนะพิรุธอะไร ใครมีพิรุธพิรุธอะไร อะไรเงี้ยกันดูสวัสดีครับสวัสดีคุณพุทธิพงษ์นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเจเมโลเย่เย่ เรามาเล่นเควสด้วยกันโนดื่มด่ำ Anyway, don't worry. I assure you we don't have any ill intentions. ก็ดี So, you guys know Yanfei? Well, she, kind of saved my life, so yeah, you can say we've met. แต่ไล่ตามจนเขาอึดอัดจนเขาต้องหนีสินะ She saved your life? Wait, hold on. What are you two doing in the chasm anyway? ขอโทษทีนะไพมอนเป็นคนความรู้สึกช้าแล้วก็ซื้อบื้อไปสักหน่อยนะ You know that the Sakura decree has been lifted recently in Inazuma, right? Well, Shinobu wanted to come to Liyue and pick up her graduation certificate. I came along because it's safer to travel in numbers. ชิโนบุมารับไปจบ แล้วอิโต้ก็ตามมาด้วยความเป็นห่วง แต่เอาจริงๆนะใครเป็นภาระกันแน่นะ Graduation certificate? Did you study in Liyue? นั่นสิ Yes, I studied law at the Tongwen Academy in Liyue. Unfortunately, the Sakoku decree was implemented just when I was home visiting my family before graduation. So I'm a few years late getting my graduation certificate. ตกสารเวอร์ We were taking care of some errands in Liyue, and the boss got tangled up with some Millilith while we were standing in a line. He was about to get arrested when, luckily, Yanfei happened to be walking past and helped us out. มีเรื่องกับเขาไปทั่วเลยนี่หว่า Yep. ภาระชั If it ด wasn't for her, our trip to Liyue would have ended with me and the slammer. So, you know, I just wanted to do something nice to show my heartfelt gratitude. อย่าเลยคือจากสภาพอะนะ But she said she didn't need my help with anything. I thought there's a chance she might run into trouble here on her own, so I followed her here. Yeah, just in case she needs me to come leaping to her rescue. แลดูยัดเยียดเนาะ No, it's not like that at all. Look, I just wanted to protect her, okay? She looked like she was in a hurry, so I thought she must be out doing something important. เขาหลบหน้านายน่ะ People can get into trouble when they're out in the world dealing with serious business, you know? I'm just being considerate, really. Traveler. That way. โอ้ Ah, great, thanks. I'll go after her. Shinobu, time to roll. You're not my savior. Ito's coming to your rescue. โอ้ Appreciate the help. Until next time. ฟีลเหมือนมาทำงานแล้วมีหลานลูกของคนรู้จักอะไรเงี้ยมาก่อแก่ไงก็ไม่รู้ Traveler, did you just send Ito the wrong way on purpose? Huh. Shinobu seemed pretty sharp. Paimon doesn't think you can pull one on her like that. Or maybe she knows that Ito can be a big nuisance, so she's trying to stop him from bothering Yanfei. Oh, if that's the case, then wow, she really knows how to call the shots. อันที่จริงไม่จำเป็นต้องตาแหลมก็ได้นะมันชัดเจน Well, at least this way nobody will be bothering Yanfei. If we run into her again later, we should let her know that we helped her out. ได้เลย Alright, now let's go take a look at the crash site from last time. ไปกันเถอะ เปิดแล้วล่องลอยไปสู่บนเส้นทางอันตรายลิ้นพันกันโอ้ตั้งแต่ไม่ได้ว่าอะไรนะ ตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงตอนนี้เขายังแก้ที่ใส่ลิ้นพันกันไม่หายเลยอะทุกคนใครมีวิธีแก้บ้างปะคือคนอื่นเขาแบบเจอปัญหาเสียงหลงเสียงแบบเสียงหายเสียงแหบเสียงแห้งอะไรกันอะคือเขาเจอปัญหาลิ้นพันกันไม่หายเลยอะมีวิธีแก้ช่วยอ่ะติดอ่าง ช่วยแชร์กันมาได้นะทุกคน
งั้นเฟย Look, Yampe is here too. Hey, Yampe. We sent away the people that were following you. Oh, good. Thanks a lot. The guy with the weird outfit seemed super outgoing. Normally, I don't mind making friends, but I've got work to do today. เกะกะสินะ เกะกะเลย Oh? So what kind of work are you doing in a place like this? Aw, don't tell Paimon you're thinking about becoming an adventurer too. ไพมอนมันห่วง กลัวมีคู่แข่งเหรอ Well, as a legal advisor, sometimes I also have to travel in person. I came to the chasm to deal with a will. พินัยกรรมสินะ A will? ยุ่งยากสินะ I found a will inside an old book. I'm guessing it was left by someone of great importance. It appears he lost a magical device and wished to retrieve it. โอ้ของวิเศษ Paimon didn't know legal advisors have to deal with that kind of thing. Huh, what a job. Will execution is also part of my work as a legal advisor. Of course, cases like this are quite rare. The chasm is not the kind of place you can just waltz into whenever you want. นั่นสิคนประเภทไหนกันจะมีของแบบนี้ในนี่ Oh, so you do know what kind of place this is. เออเสียงนี้ Who's that? Ah, I thought I might find you here. เอออู้โอ้โอ้ Whatever case you're working on in the chasm, I'm sure Liyue's top legal consultant can handle it without my input. ซูเปอร์ฮีโร่แลนดิ้งสวยดีนะเจ That's funny. I thought we'd established that my legal opinion doesn't count for anything when Yelan's around. ตลกเวอร์หมายถึงเขาใช่ไหมตาลุงโถเอ้ยสิก็แหมมันก็ต้องมีบ้างปะสาวๆโผล่มา Who is she? This is Yelan. Leah is, well, let's just say she works in the Ministry of Civil Affairs. I can at least say that much, right? Anyway, she's a friend of mine. ถ้าเป็นเพื่อนก็เบาใจเนาะ Sure. Coincidentally, I have something to do here as well. Seems chance has brought us all together. You may not know me, Traveler in Paimon, but I've certainly heard about you. เขินจังฉันมีเพื่อนที่หลีเย่หลายคนเลย You're all here on business, and it's my job to monitor the chasm. According to regulations, I should accompany you. But, as it turns out, I have other things that require my attention. I'm afraid I can't join you this time. You may go about your business. Just try not to make a ruckus. อ๋อก่อนเรื่องเราทำมาตลอดเลยล่ะ Oh, that's most unfortunate. I was about to ask for your assistance. เราช่วยไหมล่ะไหนๆก็เป็นเบสของเกมอยู่แล้วน่ะคือถ้ามีค่าตอบแทนดีๆแล้วก็ช่วยเธอได้นะ Could you spare a little time to help me take care of this will? For old time's sake? โอ้สวัสดีตอนเที่ยงครับคุณจาวอนสวัสดีคุณเซโนวานะ แกเป็นชื่อจาวอนไปซะแล้วแต่ยังไงก็ไม่เป็นไรนะจาวอนก็คือจาวอนยังไงล่ะ โอ้ I don't ขอให้ know. ดื้อๆอย่างนี้เลยเนาะ Depends what's in it for me. Fair enough. I suppose even a guide needs to get paid. It just so happens that Madam Ping gave me some nice tea. I'll treat you to a cup if you agree. เรียกน้ำชากับการไปช่วยงานนี่นะ Why don't you tell me a little more about how you got here first? Then I'll... Hey, you! โอ้โอโอ้โอ What is he doing back here? I know what you two did. You really tried to throw me off, didn't you? And I thought we were buds. พวกของ That's close enough. เฮ้ย Huh? Who are you? แหด้วยนะ Sorry, this area is part of the chasm. It's closed to the general public. ฮ่าโดนไล่แน่ Are you kidding me? I don't see any warning signs or fences. What gives you the right to keep me out? คือจริงๆมันก็มีป้ายประกาศเต็มไปหมดเลยนะนาย Kid, where there's real danger, you'll never see a warning sign. Paimon never knew this place was so important. It's true.
This is not a place you can just go in and out of as you wish. That's also why I didn't want anyone to follow me. Unfortunately, you didn't listen. ขอโทษด้วยที่ไอหมอนี่มันบองตื่นนะ The Traveler has done a lot for Liyue in the past, and Yanfei is a renowned legal consultant in Liyue, so I can trust their intentions. As for you two... เรียกจาเมลไม่ถนัดเรียกสมอนได้ไหมครับเรียกได้นะ เรียกได้หมดเลยคืออยากเรียกอะไร อยากเรียกเขาว่าอะไรเรียกได้เลยอะโอ้เรียกสมอนก็ได้จริงสมอนชื่อใหม่อ่ะเซสึคือช่วยจำได้มากชื่อเนี้ยสมอนเราจะกลายเป็นสมอนเพื่อทุกคน Hey, what's that supposed to mean? You trying to say that I'm not famous enough and my intentions are no good? I don't know your background, so I can't give you free passage here. Besides, Yanfei doesn't seem to need your help, does she? Ha! How would you know what Yanfei needs? What are you two joined at the hip or something? โอ้ยแรงมากเว้ยเด็กโคง Right. Anyway, I don't need to be a mind reader to see that. In any case, as a visitor from Inazuma, I'd suggest you defer to a local when in doubt. Stick to the local rules and keep yourself out of trouble. เถียงกับเด็กดื้อก็ลำบากหน่อยนะ Oh, why you? ไปโกรธเขาทำไมล่ะน่ะ Please, try not to be so impulsive. She is right, you know. Uh-oh. Things are starting to get a little heated here. Oh, not good. You really shouldn't start butting heads with Yelan. มีแต่พวกบ้าบอเท่านั้นแหละที่จะกล้าต่อกรกับอาเจ๊ It's true that we don't know anything about the unique conditions of this place, so we'll heed your advice and leave immediately. But if this really is a dangerous area, seriously, you should put up a sign. จริงๆก็มีนะคิดว่ามีนะเขาเคยไปสำรวจมันมีนะ Thanks for the suggestion. I'll consider it. Oh yeah? And what if we don't leave? อย่าดื้อนะ Boss, Then, I'm afraid things might get unpleasant. มีเพื่อนแล้วครับ คนอื่นไม่เรียกเซนแล้วเรียกเสนแทน เสน เรียกแบบไทยสไตล์เปล่า เสนเสนเสนโนวา เสนนาวา แฮ่ Is that so? You really think you can take the two of us? Gotta admit, I like your optimism. โอ้คือก็5 ดาวเหมือนกันน่ะ Although you're friends with the Traveler and Yanfei, I'd still suggest you heed my warning. โอ้โอ้โดนแซ่ฟาดแน่ Thanks for that, but too bad I'm not buying it. If you're so strong, then why don't you show me what you got? มาแล้วมาแล้ว hold on, boss. There's no need to start a fight here. ชื่อเต็มเสนนี่แสนทรมาน โอเอเสนนี่ Oh no, I'm going in whether she likes it or not. You think I was joking around, huh? โอ้กัดกันแล้วโอโน These two are about to go at it. Please, wait a minute, you two. This whole thing started because of me. Why don't you just save me the embarrassment and just... โอ้โอ้ Hey, stop trying to change the subject. I'm gonna. ดูบรรยากาศบ้างเพื่อน จุดเจียวคนดื้อทุกคน หล่นไปแล้ว Ouch. โอ้ไวมอนก็โดนด้วยเหรอลูก What happened? Oh, hey, are you alright? ว่าเราตกลงมาแล้วน่ะ Ow. Putting my books under me to break the fall didn't help at all. โอ้โอ้เอ๋ Are we? ที่ไหนกันล่ะเนี่ย I'm gonna feel that in the morning. Hey, Shinobu, Traveler, and my savior. Is everyone okay? Well, this is an unfortunate turn of events.
ปีนขึ้นไปตรงๆเลยก็ได้มั้ง Hey, so, how far down did we fall? It seems the ground collapsed during our little confrontation up there. Perhaps because we triggered the elemental forces. โอ้มีธาตุหินแล้วก็ธาตุน้ Well, don't look at me. If you weren't so rude, maybe I wouldn't have gotten mad. Who can put up with that kind of dude? It's my duty to stop intruders from breaking into important places. If telling the truth sounds rude, then I'm afraid you're just a little too fragile. Hey, life's too short to give in all the time. ำก็เป็นเด็กนี่เนาะ Boss, I'm afraid you're not going to win this argument. I suggest we stop provoking her. Hey, whose side are you on here? หยุดดื้อนะ I'm simply pointing out the facts. I understand how you feel, but you're making my life difficult by starting random fights with everyone. Looks like Ito can't argue against either Yelan or Shinobu. He's in a real tough spot now. อิโตะกับชิโนบุก็เหมือนเธอกับฉันนี่แหละก็คล้ายอยู่ Don't you dare compare Paimon to Ito! Whoa, whoa, what do you mean? You looking for a fight too? หาเรื่องไปทั่วแล้วนะ Paimon was just saying how it is! Everyone knows you're a bit of an idiot. ตัวอีเดียตรงๆเลย You calling me an idiot? Oh yeah? Well, you're a puny little flying lavender melon, ha! Flying lavender melon? Oh, that's it! Paimon's mad! Time to give you an ugly nickname! Bull Chucker! You better mind your manners, Bull Chucker! เด็กทะเลาะกัน We seem to be a long way down from where we fell. It's impossible to see what's going on up above. It's unlikely we'll be able to climb back up that far. We'll need to find another way. อ๋อผมกลับมาแล้วโดนแม่ใช้ไปซื้อของโอเคครับกลับมานั่งก่อนเนาะคุณแบงค์ I'm sorry to interrupt your lovely little chat here, but I think there's something you may need to know. The chasm is regarded as a mysterious area in Liyue. It was sealed off for years due to a mining accident. Whatever goes on down here, I suggest you remember this. You didn't see anything, you didn't hear anything, and you're not gonna ask any questions. Save you from getting caught up in things you shouldn't know about. รู้น้อยแล้วจะปลอดภัยนะหนู I won't treat you as hostiles, and in exchange, I hope you won't make things difficult when it comes to keeping secrets. I'll do what I can to find a way out. Huh? Well, where does she think she's going? Like she said, to search for an exit. Chances are that Yelan is the best among us at survival and handling emergencies. We should just let her go. I'm afraid I must apologize. I don't typically disclose details of a client's will to third parties, which is why I couldn't tell you the truth. I'm sorry. I came to the chasm in search of the fantastic compass, which is mentioned in the will. Many years ago, my client gave this magical device to someone ambitious, hoping that it'd be handy in times of need. According to an eyewitness account, the person who received the device took it into the chasm and has been missing ever since. Throughout history, many wars have been fought in the vicinity of the chasm. Even if that person died in one of the wars, I still wish to do my utmost and find the device and fulfill the client's wish. ก็ดีผมได้ชาเขียวติดมือกลับมาด้วยโอเคดีเลยคุณแบงค์กินแบบอะไรเย็นๆแบบหวานเนาะสดชื่นก็สวัสดีคุณไม้สองด้วยนะยินดีต้อนรับนะครับ Yelan's words of caution were not unwarranted. There are dangers lurking in the chasm. I'm sure you've all realized that by now. Given that we're all caught in this mess, let's try to find a way out together. วางอีโก้ลงแล้วไปช่วยหาทางออกซะ Whatever you say, my savior. I'll do whatever you ask. From now on, we're a team. All of us. And as for that big jerk, well, I guess that includes her too. เหมือนเด็กประถมที่ไม่ถูกกับคุณครูที่เนี้ยบๆเลยแฮะ You said Yelan works for the Ministry of Civil Affairs, huh? Paimon can tell she's tougher than most, but wow, her job sounds demanding.
Well, that's what she tells outsiders. I can't disclose too much about her identity, but I'd say she's the only person who can handle this type of work. อยู่สายลับสินะ What kind of lame job would have someone go out to the middle of nowhere? Oh, Paimon knows! An adventurer! Hey, what's with the face? Oh, did Paimon say something wrong? That's literally what the two of us do, isn't it? ฉันต่างหากที่เป็นนักผจญภัยไม่ใช่เพมอนสักหน่อยเพมอนเป็นผู้ติดสอยห้อยตามเฉย You're so stingy these days. Oh, just let Paimon be an adventurer by association, okay? ก็ได้ก็ได้ Yeah, she's got a point, Traveler. You're Paimon's boss. Take it from me. As a great leader, you should learn to be a little more generous. You know, let your sidekick share some of the glory. ยอมก็ได้โถเอ้ย You really don't understand anything about us. Paimon, don't take him too seriously. He's just joking. For the sake of Shinobu, fine. น่าจะพูดถึงกระดาษนี้แล้วนะ I'm the boss, so I'll let it slide. Perhaps this was another sealed location, but an undocumented one. What could be in here? I've got some food and water on me. If anyone needs some, just let me know. เตรียมพร้อมสุดๆเลย Great! You know, Bullchecker, you may not be the sharpest tool in the shed, but your subordinate here seems super capable and reliable. I know. Isn't she the best? Hey, I am too a sharp tool. โดนหลอกด่าง่ายเวอร์ There seems to be an entrance up ahead with a path inside. Wonder where it leads to. Well, let's go take a look. ไปยังมีความหวังเพราะมันสูงขนาดไหนอะคือปีนตรงๆไม่ได้จริงๆหรอคือแบบปีนไปปุ๊บเราก็ไปพักตรงนั้นแล้วก็ไปปีนต่อแล้วก็ไปพักตรงนั้นแล้วก็ไปปีนต่อแล้วก็ไปพักตรงนั้นไม่ได้จริงๆหรอกคืออยากปีนเวอร์ปีนไม่ได้จริงๆหรอปกติก็ปีนได้นี่นาไงติดไปก็ได้ยอมก็ได้โธ่โอ้เดี๋ยวอาวิสเหรออย่างกับประตูอาวิสเลย Who would have guessed we'd find a domain entrance in a place like this? นั่นสิ If there's a way in, then there's a way out. Let's go and take a look. เดี๋ยวใจเด็ดเกิน The rocks here seem to be old Liyue mountain rocks. They're similar to what I've seen in books. This domain must have existed for quite some time now. โอ้รู้อะไรมาเหรอ What's that sound? เสียงคุณโอ้มนุมยักษ์ตัวน้อย Oh, it's Xiao. Conqueror of Xiao demons. What are you doing here? Oh, I came down from above. I heard a noise, so I followed it here. เสียงยังแหบ So you're not here by accident. Wanna team up? นั่นสิไปหาเรา No, ปะ I have something else to do. เรื่องสำคัญอะไรอ่ะ I'm looking for someone. หาเขาเปล่าตัวเอง You shouldn't be here. I would urge you to go back as soon as possible. คือก็อยากจะกลับมาแต่คือคนอื่นเขาปีนกันไม่ได้อะ Well, that's Xiao for ya. Shows up without a warning and disappears without a trace. เป็นยักษ์เหมือนการิโต้ทำได้ไหมเนี่ย Huh. That guy looked pretty tough. Maybe almost as tough as me. Seems like a solid dude. น่าจะฝีมือสูสีกันได้อย่างนั้นเหรอ เอางั้นก็ได้นะ Seriously, Bullchecker? Where do you get your confidence from? Should we really be letting him go off on his own? ปกติเขาก็ลุยเดียวอยู่แล้วน่ะ Oh, he wouldn't listen no matter how much you tried to talk him out of it. He is super tough though, so don't worry about him. ใช่ปล่อยเขาไปเหอะไม่เป็นไรหรอก Everyone,
Keep your eyes and ears peeled from here on out. We don't know what lies ahead, so we have to be ready for anything. ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นก็ยัดไข่ดาวเข้าปาก Oh, look, I'm happy to say we're all on the same team and everything, but could you cut the little speeches and the whole follow the leader act? I, for one, think I should be able to look after myself. หยุดดื้อนะหยุดดื้อได้แล้ว Boss! โดนดุแล้วเห็นไหม Okay. Besides, Yelan is just looking out for everyone. You know, Bullchucker, you're a guest here, so maybe try to get along with everyone. Ha! Please, you're not a local either, flying lavender melon, so stop trying to sound like one. โอ้ยเด็กๆตีกันเข้าสู่ดันเจียนเวทมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมไปเราไปเข้าดันเจียนกันดีกว่าทุกคนมาเอาทะลุอะถ้าที่แนะนำถ้าน้ำไม่มีไม่เป็นไรหรอกมั้งน้ำแข็งแทนก็ได้แหละน้ำแข็งละลายเดี๋ยวก็กลายเป็นน้ำอะเนาะ เคดันเจียนต้องมีของซ่อนไม่มีอันนี้มีอะไรบ้างอ่ะโอ้ติด Labyrinths like this are unique to Liyue. This place is actually pretty cool. If we weren't in such a hurry to get out, we could kick back and enjoy the scenery a little. นั่นสิต้องไปอย่างนี้เลยให้มาคาดน้ำสินะโอเคสำเร็จไป1 All these twisted turns remind Paimon of the Adepti domains we've been to before. Could there be an Adeptus here? แล้วถ้าเราหมุนอีกทีหนึ่งมันจะเป็นยังไงจะมีอะไรซ่อนไว้ไหมอะมีแค่ฝั่งนี้หรอฝั่งนู้นอะเปิดไม่ได้ด้วย Stabilize. Yeah. เอ้ยเราหมุนได้ไหมอะเอ๊ะเราหมุนแล้วได้อะไรอะเราหมุนอย่างนี้เราไปหมุนทางนู้นใช่ไหมอ๋อไม่ได้เอาใหม่นี่เราก็ไปไม่ได้ถ้าเราหมุนอย่างนี้เราก็ต้องนี่แล้วก็หมุนกลับด้านสุดยอด This is order. แล้ว Coming to be.เย้เราพลาดตรงไหนไปบ้างไหมนะเราไม่ได้พลาดตรงไหนไปใช่ไหมทางนั้นคือทางที่เราไปแล้วใช่ก็น่าจะทางนี้ถูกแล้วล่ะเนาะไปกันดีกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
โอ๊ยตกใจ Solidify. Live! Take flight! Sakura swirl! Hey, look สำ over เร็จ there. It looks like an exit. ไปแล้วแต่ว่ามันไม่มีของให้เก็บเพิ่มเลยเหรอมันไม่มีจริงๆเหรอไม่ให้กลับด้วยโอเคก็ได้ออกไปแล้วล่ะ Huh? Wait, this ain't right. How did we end up back here? อ่านสิ So we've been here already? ลง Yes, สินะ this is exactly where we started. But we couldn't have taken a wrong turn. We were headed in the same direction the entire time. We never turned around. Yes, that's what I thought too. Traveler, we were going the right way, weren't we? ใช่ไม่ How ปิดหรอวะ strange. There's a legend in Inazuma about a merchant who was tricked by a Bakedanuki one evening and kept circling around the same place the whole night. Even by dawn, they still hadn't found a way out. อาจจะคล้ายๆก็ได้นะหนุ่ม Yeah, Paimon's heard that one before too. โอเคไปบ้าง So we're all familiar with the story then? Good, because I'm pretty sure that's what's happening to us right now. But fear not, I happen to have a certain sidekick who can exercise yokai and spirits and whatnot. Let me summon him real quick. ไปอ่ะ Unbelievable. An Oni who's friends with an exorcist? อ่านสินะ What an open-minded guy. For the boss, ignorance is a virtue. You're up, Ushi. Go get that spirit. โอ๊ยโอ๊ยอ๋อ This is Ushi, an auxiliary member of the Arataki gang. อ๋อนอน Oh, Ushi says hello, everyone. You can just call him Ushi or Beefcake. Yeah, he's got a keen sense of direction, so I'll let him lead the way. ดูสีหน้าทุกคนสิไม่ได้ไม่ยืนเลย I didn't know gangs could have auxiliary members. โดนหัวเรอยย้อนแล้วเนี่ย This does not have the trappings of something that's gonna work. You're telling me. All right, go, Ushi. Go find us a way out of here. ไปเลยอย่างกับใช้โปเกมอน Huh? What's that? Oh, really? Oh, no way. โอ้โอ้ Wrong. Ushi says he searched everywhere, but there's no exit. That doesn't add up. If we were able to come in, then there must be a way to get out. Here, let me take another look. โอเคไปสักครู่นะ Has anyone else noticed this? We initially thought we fell here from above. At that time, there was a way out high overhead. โอ้ Now, it seems even that exit has disappeared. โอ้แย่แล้ว Inexplicable if you ask me. It seems there's more than meets the eye with these underground structures. I'm gonna take another look around. Everywhere we look, there are just more and more rocks. Maybe we've just misremembered. Maybe this isn't the place we started from. What? You scared now? ยังจะไปล้อคนอื่น No, Paimon's super brave. ซูเปอร์เบรฟโอเค Oh, yeah? Well, Ushi also thinks you're scared. It's okay. Don't be scared to admit you're, scared. You've got us here to protect you. แม่บอล We มีเขา can't อยู่ just นะ sit here twiddling our thumbs. Let's keep looking for a way out. Shinobu, you stay here with my precious savior. I'll take the traveler and Paimon with me. Got it. Be careful, everyone. ไปกันเลย There's no need to keep calling me savior, just Yanfei is fine. Mr. Arataki, it seems that as the head of the Arataki gang, you possess a strong sense of leadership. Ah, too kind, too kind. And just call me Ito. Since we're a team now, we should have each other's backs.
Paimon, if you feel scared again, I can cover your eyes for you. ปิดตาปิดตา ว้าวไม่มีอะไรคืบหน้าเลย Seems there's really no way out. โม I can't shake the feeling that there's something off about this place. มันก็แปลกจริงๆนั่นแหละนะ Did you guys find anything over there? ไม่ Not เจ only ออะ that, I could have sworn I saw some shadows moving a second ago. This place better not be haunted. กลัว กลัวเหรออันนี้คือกำลังกลัวอยู่ใช่ไหม Probably not the right time to ask this, but Paimon just can't help it. Ito, you're an Oni. Doesn't that kind of mean everywhere you go is haunted? นั่นดิ No, ignore the red horns, okay? I'm talking about spooky, floaty ghosts. Now you see them, now you don't kind of haunted. หน้าคือไม่ไหวแล้ว Ito, are you afraid of ghosts? โอ้โอ้โดนมันวันแกงแล้วเนี่ย Oh no, boss. You've been found out. จิตาบุ What? Me? No way! What? Are you kidding? Stop joking around. Looking at you, Paimon suddenly doesn't feel scared anymore. Hey, Bullchucker, if you're scared, Paimon can cover your eyes for you. เอาจริงไพมอนกับอิโต้ก็เหมือนกันบ้างจริงๆนั่นแหละคือไม่เหมือนกันแล้วอะ Maybe I should make better use of my time. Add a little salt and some pepper. ต้องเผาไอ้นี่อยู่เหรอ Yeah, roasted lavender melon is delicious. You can try some when it's done. อ๋อดีเลยถ้าเผาหน่อยก็ดีอ่ะเอาไปทำเป็นชาไข่มุกเหมือนใครบางคนที่ชื่ออายาโตะเลยนะ Oh right, there are two types, sweet and savory. Which would you prefer? ไม่ชอบทั้งคู่เลยนะขอเปรี้ยวๆได้ปะ Alright, you can try them both then. It's important that we remain calm, especially when we're in the throes of a tough situation like this. If I'm reading the situation correctly, there seems to be some secret here that the boss and I are not supposed to know about. But don't worry, I'll distract the boss while you discuss things with the others. โอ้โหดูแลอิโต้มันทานจนเข้าใจขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย Oh, I thought I smelled something cooking. อ๋อ Would you like some Yunfei? Thank you, but I'm not hungry. You guys go ahead. Oh, and by the way, I haven't seen you in a while, Shinobu. Yeah, Oh, it has that's been a a good way. while, hasn't it? The last time I saw you was when you taught one of my classes as a substitute while I was studying in Liyue. Substitute teacher? Ah, yes, now I remember. It was during winter, wasn't it? Yes, I remember everyone said your lecture was very interesting. Now that I think about it, I should call you senpai. อ๋อ Ooh, I like the sound of that. Who would have ever guessed that we'd get caught up in such a dilemma together? It must be fate. เพื่อนสอนเป็นได้เหรอเนี่ยเก่งจริงๆเลยคือ Not only that, she's funny and engaging while she speaks. Needless to say, she's very popular among the students. อ๋อเป็นครูแบบครูสาวๆฮอตๆนี่สินะ Oh, I'm อ๋อ flattered. I see everyone is still here. Yelan, we split into groups and searched the area, but there are no signs of any way out. How about you? Did you... No. No. And, though I'd prefer not to say it, we'd better mentally prepare ourselves. โอ้โอ้ If we can't find a way out, we may be stuck underground for some time. I think you might be right. I understand. An underground space with an entrance but no exit. It just doesn't make any sense. I'll figure something out. Just give me some time. If anyone happens to find a potential exit, please be sure to take every precaution before exploring further. ได้เลยใช่นึกถูกต้อง เรียกมาซะเลยก็จบแล้ว Hey, traveler, what's with the serious face? Do you have a plan? จำได้เปล่าเสียงก็อยู่ที่นี่เหมือนกันอะ Yeah.
you want to get in to help us? ลองหน่อยไหม Sure, let's give it a shot. เดี๋ยวให้ด้วยเดี๋ยว No response. Paimon thought Xiao would come no matter where we are. นั่นสินะหรือว่าติดขัดอะไรหรือเปล่านะ Oh no, does that mean even Xiao can't sense our presence here? แย่อ๋อเขาไม่ต้องงอนไปหรอกลูกเอ้ยไม่น่าเข้าโดเมนมาเลยไปคุยกับทุกคนดีกว่าคุยกับพ่อหนุ่มคนนี้ก่อน That's it. I want to take another look. And this time, I, Arataki, the one and only, will... Boss! โดนดุอีกแล้ว Oh, what's up, Sourpuss? Time for some roasted lavender melon. Huh? We're trapped in a life and death situation underground, and you're telling me it's time for roasted lavender melon? เป็นงานเดียวที่นายคงจะไม่ทำมันพังน่ะง้อ Interesting. You hear that? Ushi says you're completely right. Wait, hold on. Whose side are you on, Beefcake? คุยกันรู้เรื่องได้ยังไงเนี่ย It's important to stay replenished. We must keep our energy and morale up in preparation for facing the unknown. Even Ushi knows that. Fine. You two... hey, are you already eating? Well, hold on. Is it still warm? Oh, that does smell good. เหมือนเลี้ยงเด็ก Yeah. We'll have a quick snack, and then we'll keep looking for a way out. Hey, don't eat them all. Leave a couple for me. พี่ห่วงว่ากินเหนียวอ่ะโอ้ยไม่เกียมโอ้ยไม่งั้นไป Who could have ever guessed we'd get trapped in a place like this? It's quite the predicament. For all the studying I've done in my life, all I know is how to land people in prison. I don't know the first thing about breaking out of one. ลำบากหน่อยนะ I've even made a contract with my father to live a happy life. I can't give up hope now. โอ้ยอย่าเพิ่งท้อสิเป็นไรหรอก Try and stay positive. At least I've explored a new place and seen more of the world while reuniting with some old friends. แม่ห่วง Yeah, there's still a silver lining, I guess. แปลงร่างไหมแปลงร่างแล้วก็โจรออกไปจากที่นี่เนี่ยคือหนูน่าจะแปลงร่างได้หรือเปล่าคือแบบครึ่งเสียงอ่ะไปดูเด้ Our situation is grim. There doesn't appear to be a way out for now. We should be prepared to stay for a while. ไม่เป็นไรหรอก Fortunately, we don't seem to lack supplies, and even our motley crew has people who can keep their cool when the stakes are high. Just focus on taking care of yourselves. I'll figure out the rest. ได้เลยเจ๊หลังจากทดสอบกับแผ่นไม้ลึกลับในตำแหน่งที่กำหนดแล้วจะสามารถเยี่ยมชมดันเจียนสงครามมายาและทำการท้าทายการต่อสู้ได้คือเราต้องสำรวจสิเนาะรอให้ถึงวันถัดไปเราต้องรอเหรอเราปีนขึ้นไปตรงๆไม่ได้จริงๆหรอคือมีอะไรที่เรากดได้บ้างนะอ๋อนี่มันเข้าได้เหรอตั้งค่าทีมมีท่าหินตัวอะไรบ้างมาต่อสู้ที่1 2 3 1 2 3มีท่าหินไม่อะไรเท่าไหร่หรอมั้งก็นี่แหละใช้ไม่เป็นไม่มีคือเอาใครไปดีนะเอาแบบนี้ดีกว่า
เอาเอาคิวไปด้วยดีไหมนะหรือว่าไม่ต้องเอาก็ได้นะเนี่ยเอาจริงๆไม่ต้องเอาก็ได้นะคือแทบไม่จำเป็นเลยละมั้งคิดว่านะอ่านี่เป็นไงกลยุทธ์คืออะไรอ่ะช่วงเวลาคูลดาวน์ของการสับเปลี่ยนตัวละครดาวนานขึ้น6 วินาที และเมื่อตัวละครเข้าสู่การต่อสู้ ความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น 15%พลังชีวิตฟื้นฟู 15%และพลังงานธาตุฟื้นฟู 100%ก็น่าสนใจนะ การโจมตีปกติและชาร์จการโจมตีของตัวละครทั้งหมดในทีมจะได้รับความเสียโบนัสความเสียหายธาตุทั้งหมด 50%เพิ่มนะไอ้นี่ไป หลังจากการที่ชาร์จโจมตีหลังจากที่การชาร์จโจมตีของตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นถูกศัตรูการชาร์จโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20%โดยที่ทุก 0.1 วินาทีเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากที่สุด1ครั้งคงอยู่เป็นเวลา8 วินาทีซ้อนทับกันได้มากที่สุด3ชั้นและทุกครั้งที่เกิดเอฟเฟกต์จะรีเฟรชช่วงเวลาต่อเนื่องของเอฟเฟกต์ที่มีอยู่ก่อนหน้าอ๋อก็สูงสุดก็สแต็กได้ 60%เนี่ยหลังจากที่ศัตรูได้รับความเสียหายที่เกิดจากปฏิกิริยาการชาร์จไฟฟ้าความต้านทานธาตุไฟฟ้าและธาตุน้ำจะลดลง 40% เป็นเวลา 5 วิ อันนี้เราน่าจะไม่ได้ใช้นะทีมที่เรายัดมา หลังจากที่สกิลธาตุของตัวละครถูกศัตรูสกิลธาตุของตัวละครจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% เป็นเวลา 6 วินาทีเอาไหนดีนะ อันนี้ก็น่าสนใจนะ นี่แน่เราใส่ได้กี่อันอ่ะเอาใส่ได้3 อันมานี้แล้วกันโอเคทุกคนไปกันดีกว่า ลองดูแล้วกันเนาะเขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นโหมดแบบไหนอ่ะยังไม่เคยเล่นเลยหลังจากสิ้นสุดการต่อสู้แต่ละรอบและสำเร็จการท้าทาย3 ครั้งจะต้องทำการปรับรูปแบบทีมปัจจุบันแย่แล้วสามารถเลือกตัวละครเพื่อทำการต่อสู้ต่อได้เพียง1 ตัวเท่านั้นและตัวละครที่เหลือจะไม่สามารถออกไปสู้ได้ก็ได้ครับโอ้ยก็ได้ยากไปเลยComing to be. For it. อ๋อลืมไป Witness my great undertaking. เย้เปลี่ยนตัวไม่ได้อะเมื่อกี้ก็แบบงงตาแตกไปแป๊บนึง Evil conquering. Worthless. เอ๊ทางนี้เนาะไปกันเลย Order guide you. โอ้ยแล้ว Disappear. เป็นไร Worthless. Here. ก็ติดอ๋อเลือกตัวเดียวเองเหรอเอาตัวนี้แล้วกันยังไม่ได้เล่นเลยตะกี้โอ้แล้วเขาก็เอาเล่นใช้ไปหมดแล้วอ่ะท่าอะไรอ่ะลาเวนเทโร
ธาตุไหนอะธาตุน้ำแข็งเหรอแย่เวอร์ไม่เป็นไรไฮโดรโหเราเล่นใช้ไปหมดแล้วด้วยอะคือคือใช้แบบไม่สนอะไรเลยตะเกียคือเอาไปหมด ไม่รู้จริงๆเราขอโทษด้วยนะเอ่อเอาอะไรไปบ้างดี อันนี้คือใช้ปุ๊บคือติดปั๊บไม่ได้ตรงนี้นั่นเอาใครไปดีล่ะเนี่ยเอาออกออกเนี่ยนี่แหละก็เอ่อนี่แหละไม่รู้อะไม่รู้ได้ไหมนะ อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมหรือมั้งอ๋อไม่เหมือนกันเหรอตัวละครเข้าสู่การต่อสู้จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูในขณะที่พลังงานธาตุ100%อัตราคริสจะเพิ่มขึ้นโอ้ความเพิ่มความสามารถในการกระโดดของตัวละครขึ้นอย่างมากและเมื่อการโจมตีพุ่งจากอากาศของตัวละครนั้นถูกศัตรูจะเกิดตาพายุว้าวอันนี้น่าสนใจอันนี้เอาเลยอันนี้เอาหลังจากที่ศัตรูได้รับความเสียหายจะเกิดปฏิกิริยาการชาร์จไฟฟ้าอ๋ออ๋อเพิ่มการใช้ไฟฟ้าคืออันไหนแล้วอ่ะทุกคนใช้ไฟฟ้าคือนี่ปะนี่แหละเอาไปด้วยดีกว่าเผื่อต้องไปสู้กับอาวิเทโรหลังจากการโจมตีพุ่งจากอากาศของตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นถูกศัตรูการโจมตีเจ๊ยังการโจมตีพุ่งจากลงจากอากาศจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20%เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้น1ครั้งในทุก 0.1 วินาทีคงอยู่เป็นเวลา 8 วิอันนี้ดีกว่าไปกันเลยทุกคนมาแล้วไปไหนต่อนู่นเหรอไปเลย Speed of light. Good. นี่แน่ Incoming. Don't blink. ไปแล้วหนึ่งยากเลยยากไปเลย Incoming. Nowhere to hide. Speed of light. Got lucky that time. โอ้ย Kamisato art. Sumetsu. นี่แน่ นี่แน่ With sword comes shadow. โอ้ยลงไปนะ Incoming. Speed of light. เย้ไปต่อวนทำเวลา ต่อวงแล้ว เราคือเขาไม่รู้ว่ามันเหลือเนื้อเรื่องอีกเยอะแค่ไหนอะ Good.
เพลงมันกระหึ่มมาก เย้การท้าทายเสร็จสิ้นเลือกมาอีกเหรอโอ้เหลือใครเหลือตัวละครแบบไหนน่ะมันกินกี่ชั้นอ่ะใช้ไม่ได้เดียวโอ้เราเรื่องเราไม่ได้บอกอะไรเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวแหละโอ้เราเอามาคือไม่รู้ว่าตัวไหนทำอะไรได้บ้างก็ใส่เข้ามาใส่เข้ามาอะไรดีล่ะทีนี้ถ้าหินไม่มีเลยเอามาตีเกาะเอาใครมาเดียเรามาตีเกาะนี่ไงน้องน้อยของเรา หลังจากเข้าสู่การต่อสู้ตัวละครที่อยู่ในทีมแต่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้จะฟื้นฟูพลังงานธาตุ3 หน่วยในแต่ละวินาทีก็น่าสนใจหลังจากที่สกิลธาตุของตัวละครถูกศัตรูสกิลธาตุของตัวละครจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% เป็นเวลา6 วินาทีก็ต้องเป็นตัวที่แบบสกิลธาตุรัวๆป่ะทุกคนปะจึกอะไรเงี้ยหลังจากที่การโจมตีปกติของตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นถูกศัตรูการโจมตีปกติสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% โดยที่ทุก 0.1 วินาทีเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นมากที่สุด1 ครั้งคงอยู่เป็นเวลา5 วินาทีซ้อนทับกันได้มากสุด4 ชั้นและคิดช่วงเวลาต่อเนื่องของแต่ละชั้นแยกกันนะก็ไม่สแต็กสินะ Unity หลังจากที่ตัวละครปล่อยท่าไม้ตายของตัวละครทั้งหมดในทีมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% เอานี้เป็นเวลา6 วินาทีเมื่อตัวละครเข้าสู่การต่อสู้ในทุก3 วินาทีความเสียหายที่สร้างจะเพิ่มขึ้น 25%โดยเอฟเฟกต์นี้จะซ้อนมากที่สุดใน3 ชั้นเอาอันนี้เลยแบบเข้มที่เหลือเอาไหนดีนะลองอันนี้แล้วกันคือไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ไหมเอาไปก่อนไปกันเลยวู้ฮู้ By ordinance divine. Whirling snow. โอ้ย Jumpy, jumpy, go! Blazing delight! บึ้มเฮ้น้องตัวจิ๋วของเรา โอ้โอ้ La la la. อ๋ออย่าโอ้กินกันลูกขนุนเลย แย่เวอร์ Unleash. Cryo incarnate. My apologies. เอ๊ะต่อเอ้ยติดบันได Let's get down to Whirling business. snow. Embrace the ice. Finally, to the ferry. Take flight.
went when you came. Obey! By ordinance divine! โอ้ย My apologies! เย้ท้าทายสำเร็จแล้วสำเร็จไปหนึ่งอย่างนะทุกคน ไหนมันขึ้นอะไรอีกบ้างอะอ่ะก็ลืมเลือกตรงนี้อ่ะโธ่โธ่แล้วโหจ่าห์ไปสู้มาอืหุยหุยหุยดันเจียนสงครามมายาเปิดแล้วโอ้เสียดายเวอร์ คือเข้าไปแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแล้วก็ตีมั่วโอ้ยเดี๋ยวไปแก้มือไหนใหม่นะทุกคนเรามาเพจต่อกันดีกว่ารอให้ถึงวันถัดไปเนาะเราก็ถัดไปด้วยกัน ปรับเวลาไปเลยจ้ะแบบนี้น่าจะได้ไหมนะแค่นี้อ่ะติ๊กจอกเรียบร้อยได้แล้วยังนะโอ้เรียบร้อยวอเตอร์เมลอนลาเวนเดอร์เมลอน There's nothing for Paimon to do here. So boring. นั่นสิคือถ้าเราติดทำจริงๆเราก็น่าเบื่อนะคือทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากย่างไอ้ม่วงๆเนี่ย Oh, how Paimon longs to stretch her legs and run free in the world outside again. อ๋อใช่นะแต่เธอบินอย่างเดียวไม่ใช่เหรอลิม มันจะวิ่งยังไงกันนะ All right, fly free then. Maybe Paimon just wants out of here. เดี๋ยวไปจังเลยเหรอเปิดแป๊บเดียวก็ผ่านไปวันหนึ่งแล้วอ่ะเนาะ Just a day? No, it feels like we've been down here for months. โอ้โหไพบอนเบื่อขนาดนั้นเชียว Maybe not months, but at least like 20 days, surely. 20 กว่าวัน Yo, thought I heard you chatting over here. Oh, hey, Bullchucker. คือเรียกกันอย่างนี้ไปแล้วเหรอเนี่ย Well, everyone, I just completed another survey of the surrounding area. Still nothing has changed today. ดูล้าจังเลย Here, have some water and take a rest. พักนะ Thank you, Shinobu. It's easy to forget to keep hydrated down here. Out! I want out! All I want is to cruise the streets and have beetle fights again. Boss, remember there's your image to consider. เหมือนเด็กโดนขังอ่ะ It's so boring. Walking around this hole every day. If only I could slurp some ramen and see the beautiful flowers again. Ramen? Wait a minute. Speaking of ramen, Traveler, are you hungry? ไม่นะ คือถ้าหมายถึงขนมกรุ๊ปนี่คือแทบไม่ได้ยัดของกินเลยนะ I'm not hungry either. But let me pose the question this way. Who is the biggest eater among us? ไพมอน It's definitely not me. แล้วมองไปที่เจ้าหนู โดยโต Hey, what's everybody looking at me for? It's definitely not me. If anyone, it's this one right here. What are you looking at Paimon for? Paimon, are you hungry? No. Paimon's not hungry. Why do you ask? แปลกๆสินะ If that's the case... ทุกอย่างหยุดอยู่กับที่น่ะใช่ Huh? ปะ What am I missing here? ไพมอนบอกว่ารู้สึกเหมือนผ่านมา20 กว่าวันแล้ว Yes, I heard that too as I was walking over. The question is, how can you not feel hungry even after 20 days? แต่ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าผ่านไปแค่วันเดียวเองนะเนี่ย That's also strange. Of course, everyone has different perceptions of the passage of time, but how could one person feel like it's only been one day and someone else 20 days?
ตอนแรกนึกว่าเป็นความเบื่อส่วนตัวซะอีก Yeah, now that you mention it, I feel like we've been here 3, 4, 5 days, but I don't feel hungry or thirsty at all. Although I cooked some food, it wasn't because I was hungry. I just wanted to keep our spirits up. I was planning on saving our rations so we could survive a few more days, but I haven't really felt hungry since. Now that I think about it, not only am I not hungry, but I don't feel any real signs of fatigue either. Whether I sleep or not doesn't seem to have any effect on how I feel. โอ้ประหลาดสุดๆเลยนะน่ะ Yes, I concur. Resting doesn't make me feel more refreshed, and staying awake doesn't make me any more tired. Very peculiar. It's almost as if our physical state has been suspended. The more you say, the scarier it sounds. Paimon doesn't even want to think about it. โอ้เพมว่านะไม่รู้ว่าเสี่ยวที่หายเงียบไปจะเจอปัญหาแบบเราด้วยหรือเปล่านั่นสิคือปกติถ้าแบบเรียกนิดๆหน่อยๆก็มาแล้วน่ะ What's wrong, traveler? Did you think of something? That's pretty weird. Sounds like the little dude must be in danger. น่าห่วงนะ But he is an Adeptus. This kind of situation should be no trouble for him. I fear that this problem underground is bigger than we thought. I found something, everyone. ว้าวพึ่งพาได้จริงๆเล I ย just discovered a new path over there that seems to lead to an unknown area. You mean a way out? Oh, finally! ไปดูกันเถอะ You found something! Oh, please, please be the exit! อย่าหวังว่าเป็นทางออกเลยคือแบบไม่อยากให้ผิดหวังอะ I still suspect things can't be that simple. We should all stay prepared for whatever comes. นั่นสิเตรียมใจไว้บ้างเนาะ Huh? Paimon doesn't see anything out of the ordinary here. ท้ายก็มานั่งจุ่มน้ำกันเหมือนเดิม Appearances can be deceiving. As I was examining the wall just now, I noticed there was something unusual about this stone. Seems to me that it's been created using some illusory magic. Hidden behind it lies a passageway. ว้า Whoa! ว้า There really is a path behind here. อีลูชัน Gotta hand it to ya. That sure wasn't easy to find. But at least we can finally get out of here. บันไดเย่หลันช่วยไว้แท้ๆเลย Miss เนาะ Yelan's determination and eye for detail are certainly impressive. Not to mention, you've hardly had any rest the whole time we've been trapped here. นั่นสิเหนื่อยแย่ It doesn't matter. I'm not tired. เฮ้ไม่เหนื่อยเหมือนกัน Well, given we're already here, we might as well go in and explore. ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนถ้าทำอะไรได้โดยที่แบบไม่เหนื่อยไม่หิว Right behind ya. Paimon can't wait to get out of this place. เขาประสบปัญหาประสบปัญหาเรียกว่าอะไรนะ ประสบปัญหาคืออะไร เดี๋ยวนะเขากำลังงงไงภาษาไทยประสบปัญหานี่มันก็ฟังดูแปลกๆแค่ประสบปัญหาหรือว่ามันปกติแต่เขาคิดไปเองประสบปัญหากับการหิวอ่ะหิวเรื่อยๆหิวเละอะไรเงี้ยโดนันเจียนกันดีกว่า5 หินเหรอมีไปกันเลยเกี่ยวกับสัญลักษณ์แนะนำเกมเพลย์สัญลักษณ์บนแท่นจะมีสีและรูปภาพที่แตกต่างกันการจับคู่พวกมันเข้าด้วยกันเหมือนจะเป็นสิ่งสำคัญในการไขปริศนาสัญลักษณ์เหรอแท่นหากเหยียบสัญลักษณ์ที่ถูกต้องจะสามารถเปิดใช้งานได้แต่เหยียบไม่ถูกต้องจะทำให้ได้รับความเสียหายการค้นหาและเปิดใช้งานสัญลักษณ์ทั้งหมดบนแท่นเหมือนจะเป็นสิ่งที่สำคัญในการไขปริศนาจับผิดภาพ Every journey has its final day. Don't rush. คืออะไรอ่ะวันนี้เราต้องทำอะไรอ่ะยังไงอ่ะวนคือเมื่อกี้คือยังไงเหยียบเหรอเหยียบนี่ไหนเหยียบไม่ใช่นี่ไงยังไงอ่ะโอ้โหโว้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  Lucy, is that you? Hey, โอ้
นั่นสิพี่ลึกแปลกเวอร์นี่ต้องทำยังไงอะยังไงอะไม่รู้ต้องทำไงยังไงอะจะผิดภาพหรอยังไงอะทุกคนอ๋อเดี๋ยวเราขอกลับไปก่อนนะคือมันจะเป็นสีแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมอ่ะนี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่สีฟ้ามันก็จะเป็นปลาหมึกแล้วก็แมงมุมปลาหมึกกับแมงมุมไปปลาหมึกกับแมงมุมปลาหมึกกับแมงมุมปลาหมึกแมงมุมปลาหมึกแมงมุมแล้วก็เหยียบเนาะ No. Yes. What? Get me. Top fight. Is some sort of battle taking place here? I wonder who could be involved. โอ้โหนี่เราเหยียบปลาหมึกมันต้องเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องของเปี่ยวมั้งคือฟังจากเสียงคนพากย์อะนะเรียบร้อย Gather. Coming to be. Burst forth. Whirling snow. ไม่ติดทีเลยทุกคนติดทีมันก็จะแจ็บบ้างแต่คือไม่ค่อยติดก็ยังเป็นตัวละครที่ไม่ใช่สิก็เป็นมอนเตอร์ที่น่ารำคาญเหมือนเดิมไลท์ชับไลท์ชัปเปอร์บนแท่นจะส่องแสงพิเศษไปยังแท่นตรงข้ามใช้งานไลท์ชัปเปอร์เพื่อควบคุมตำแหน่งและทิศทางของลำแสงสามารถเปิดใช้งานได้หลังจากใช้ลำแสงของไลท์ชัปเปอร์ส่องไปถึงสัญลักษณ์ขนาดใหญ่บนแท่นตรงข้ามแล้วและการเปิดใช้งานสัญลักษณ์ขนาดใหญ่ทั้งหมดเหมือนจะต้องเป็นสิ่งสำคัญในการแก้ปริศนาคือยังไงต้องเอามาจิ้มเหรอจิ้มไงบนใช้งานคิวอีโอ้คิวอีนี่แล้วอันนี้ก็เป็นอันนี้นี่สุดยอดระหว่างแล้วหนึ่งเรามันดูยากจังดูจากฝั่งเนี้ยเราน่าจะเป็นตัว R กับตัว A นะง่วงนอนอะลูมินง่วงนอนเหรอนอนเลยลูมินเรารู้นะว่านายอยู่ที่ไหนเรารู้ว่านายนอนไม่ได้แต่นอนซะลูมิน ให้เราก่อนนอนไม่ได้ลูมินมามะ No. It's still alive. Why would you become like this? I won't attack you. That sounds like Shell. นั่นสิ Could he be in trouble? Whoa, sounds like someone forgot to invite us to the fight. Let's go and help him. Yeah, but how are we gonna find him? นั่นสิแล้วมันเป็นเอมีหาง2ตัว A มีหาง1นี่ตัว R กับตัว A นี่ไง
1 จึก 1 จึก 1 จึก ก็อีก 1 จึก ถ้าขนาดนี้แล้วก็นะ เรียบร้อยวิ่งส่องแสงกันดีกว่าคนสับแสงอันนี้ก็เป็น โอ้อันนี้ น่าจะอันนี้ละมั้งอันนี้ใช่ อันนี้ก็ปรับฝั่งนี้น่ะพัซเซิลชิวๆทุกคนเรียบร้อยส่องไปอีก 1ทีนี้เราต้องไปสีเขียวเขียวไหมนะไม่ใช่สีเขียวสิสีไหนอ่ะต้องไปสีไหนอ่ะต้องไปสีเอ๊ะตรงด้านกลับตรงกลางก่อนดีกว่าใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปสีเขียวก่อนอะสีเขียวดีกว่านี่สีเขียวแล้วมั้งสีเขียวไหนดูซิสีเขียวเป็นอะไรอะดูไม่ชัดอะเดี๋ยวไปฝั่งโน้นก่อนดีกว่าบึ้ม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 ไม่มีคาซีนแล้วโอ้มันมองไม่เห็นอะมันเป็นอะไรอะดูยากอะนี่มันเหมือนไอเนี่ยมันเหมือนอันเนี้ยเหมือนเป็นด้วงเลยมันดูเป็นด้วงไหมเขาดูเป็นด้วง น่าจะเป็นด้วงดีนะใช่ปะเหยียบละนี่แน่ด้วงด้วงSolidify. Burst forth. My apologies. นี่แน่Whirling snow. วิ่งถูกจึงเลยอันนี้เป็นอันเล็กเนาะอันจิ๋วอันนี้ไหมนะอาจจะเป็นอันนี้มั้งถ้าไม่ใช่คงต้องโหอันนี้เลยเหรอโอ้อันนี้อยากกลับไปปรับอันจิ๋วใหม่ไม่ใช่นะอันจิ๋วต้องปรับไปอีกนี่อย่างนี้นี่ส่องแสงกันเป็นสปอตไลท์เลยที่แบบคอนเสิร์ตได้เลยอะทีนี้ก็เป็นอันสุดท้ายสีม่วงบึ้ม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 สีม่วงเหมือนเป็นอะไรสักอย่างที่มันมีดาบจิ้มอยู่ข้างๆอันนี้ไงแบบนี้แบบเนี้ยนี่ดาบจิ้มแบบจิ้มเนี่ยอันนี้คือหวาดเสียวว่ามันจะโดนชนอ่ะบู Come
to be. Take flight. นี่แน่ ส่องแสง สุดท้ายแล้วเหรอมั้งอันนี้ อันนี้สวยกว่าอ่ะหมุนให้สวยๆ เล่นสวยงามอันนี้ก็เลื่อนลงมาเรียบร้อยครบ4 อันแล้วคาซีนว้าPower Ranger วูม The light seems to be leading to another platform. Let's go and take a look. ทางไหนนะเมื่อกี้ทางไหนนะไปทางนู้นเหรอทางนู้นนะเราต้องไปทางนั้นสินะนี่แน่โหแล้วคือมันหมุนแบบมึนหัวเวอร์ The ground has dissolved. What's down there? นั่นสิ Is that little dude called Xiao down there? We gotta help him. Hold on. Something's not right here. What's this? It appears to be a small fissure. สีเขียวเหมือนสีตอนเสี่ยวอันติเลยอะ What can you possibly find Ding. inside? It can't be a living person, can it? Conqueror of demons? หาเรื่องให้ตัวเองมาก Xiao, is that you? นั่นสิรู้บ่ไหวไหมน่ะ Quit trying to scare us, okay? ไหวไหมน่ะ Wait, is this some kind of illusion? Paimon can't touch him. Conqueror of demons, can you hear us? เป็นอะไรอะ Hello? Little dude! Anyone home? He isn't responding. What's going on here? โฮโลแกรม You. โอ้ Oh, he finally said something. นั่นสิ Oh! โอ้ We followed your voice and found you here, but it's kind of strange. We can't touch you. How did you become an illusion? นั่นสิกลายเป็นโฮโลแกรมไปแล้วน่ะ An illusion. Talk about a coincidence. We were just thinking you went missing and stuff, and then we heard the sound of you fighting. Pretty lucky we found you, if you ask me. You didn't get hurt, did you? A coincidence. Wait. Something's not right. Something's wrong with this domain. Leave now. Get out of there. เฮ้ยนายนั่นแหละไม่ไหวน่ะ ให้เราช่วยดี If กว่า we can, we should have him regroup with us as soon as possible. Tell us That- what happened and where you are now. We'll come find you immediately. สภาพแบบนี้ไม่ค่อยไหวนะ No. Your safety is the top priority. It seems this space can... โอ้ He disappeared. Where'd he go? It sounded like he might be injured. We Right. need to go help him. It seems the only option we have to explore any further is through that entrance over there. กระโดดลงไปเลย Huh. He's injured and telling us to be careful? It's not like we're in any danger here. อ่า Anyway, the secret behind whatever's going on should be in this cave, right? Don't worry, little dude. Ito's on the way. Boss, please don't go charging ahead. You're an Oni, not some hunting dog. โอ้โถ Don't worry, I'm invincible. Oh, my butt. มีน้ำสินะ คือดูฟังจากเสียงอะเนาะไหวแหละ Looks pretty deep. Be careful, everyone. ว้าวอ๋อเฮ้ยแต่เขาไม่ได้กดเมาส์อยู่ด้วยอะเดี๋ยวมาให้เป็นขนมกรุบตอนนี้เหรอ คืออาวุธเราก็ยังไม่ได้ใส่เด้อเราไปขโมยอาวุธของ
อ่าเครื่องชิงเอาไว้ก่อนนะขอละหวาดเสียวเหลือเกินว่าจะโดนสู้น่ะขอใช้หน่อยฮะฮ่าเข้าใจด้วยฮะโอเค Well, Bullchucker, how's your ear? It's fine. Ugh. My butt is tough. เขาพูดมาแปลก Go ahead, you can cry if it hurts. I promise I'll try not to laugh. ๆไม่ขำหรอก ขำไปแล้ว What do you mean try not to laugh? You should be feeling some serious sympathy for me right now. But wouldn't feeling sorry for you be a violation of your dignity? Besides, it's harder not to laugh when I'm not the one in pain. นั่นสิเอออะไรอ่ะอ่ะ หน้าอย่างจีเลยทุกคน Paimon, don't laugh. It's okay, everybody. If you want to laugh at him, just let it out. งอนแล้วนะงอนแล้วนะ Don't you have a heart, Shinobu? Oh, and people think I'm the monster. Wait a second. Xiao's not here, but เอ้ยประตู Seems a little out of place here, don't you think? Maybe it's some sort of, I don't know, an emergency shelter? There was a picture book I read once that said nice people sometimes build cabins in dangerous places so that anyone in trouble can take shelter inside. น่าหวั่นใจมากๆเลย Our little dude must be inside then. Yeah. ที่อย่างนั้นจริงๆเลย I wouldn't be too sure about that. Any person with a normal sense of danger wouldn't be so optimistic. Wow, Bullchucker. Looks like your subordinate is telling you what's what. Oh, I believe she was talking to both of us. Yeah, so you can wipe that smug smile off your face. All right, watch and learn, Shinobu. This is why I'm the boss and you're the deputy. If no one is macho enough to open the door, then allow me. Step aside. เปิดเลยเพื่อน Once this door's open, we are out of here. โอ้ยโอ้ยมันมีปุ่มน่ะจะไปเคาะมันจะ ตอนนี้มองตื่นก็มองตื่นอยู่ว่ายังข้ามสินะ เอ๊ะ Eviloni, be gone. You heard me. Get out of here. เอ๊ะ เอ๊ะ Ah! เฮ้มันเดี๋ยวแปลกๆนะ คือทุกคนมันเป็นเสือแบบญี่ปุ่นอะมันไม่สมควรจะมาอยู่แถวนี้ปะอิลูชันเหรอภาพลวงตาอีกปะเนี่ย Am I seeing things? Or was there someone behind the door? Nah, can't be. You're just saying things. Why don't we just open the door again and see? Who? Me? Oh, all right. I'll open it again. แปลกมากคือมันจะสร้างความเหมือนสร้างความทรงจ All you do is goof around all day. You're a bad influence to our child. Be gone. ำเหมือนเป็นภาพลวงตาที่สร้างจากความทรงจำลายๆหรือเปล่า เดี๋ยวสวัสดีคุณไอกะนะยินดีต้อนรับครับมานั่งดูในเรื่องกันดีกว่า those people are carrying bowls full of beans. What's that all about? เอาไว้ไล่อีโต้ยังไงล่ะ People throw beans to drive out Oni. Boss is an Oni, so they throw beans at him to get rid of him. Gave me the fright of my life. What are people from Inazuma doing in a place like this anyway? นั่นสิมันไม่ใช่แน่ Calm down now. You're a person from Inazuma too, you know. ๆมันแปลกเกินไปนะ Hey, let's get one thing straight, all right? I'm not a person. I'm an Oni.
Right, but that's not the point. The question is, does this door lead to Inazuma? ไม่นะ Huh? How could that be possible? Ugh, this place is so weird. Paimon's starting to think it really is haunted. You guys go right ahead. I'm not opening it again. So, who's up? Oh, how about Paimon? Why don't you open it? โอ้โหไม่นะ No way! Somebody else do it. Paimon's scared. บอกมาตรงๆเลยนะ All right, I'll try. โอ้ยการเปิดครั้งนี้น่าจะเป็นการเปิดเผยความลับเบื้องลึกเบื้องหลัง That's our Shinobu. Now, don't let whoever's behind that door push you around, okay? All right, let's see what's behind the door this time. โอ้ Still reading, Shinobu? Listen, young lady. You should keep your nose out of those books and start taking my advice. I've already found you a perfectly good job as a shrine maiden at the Grand Narukami Shrine. You'll be far better off there than... Shinobu? Who is that? ความทรงจ No ำแห way. งเลย Was that who I think it was? Oh, this is embarrassing. That voice was my mother. This is one place I wasn't counting on having to hear that speech again. Your mother wanted you to become a shrine maiden? The whole reason I came to study in Liyue was because I didn't want to become a shrine maiden. My family never approved of my studies, so they wanted me to work in the Grand Narukami Shrine after I returned to Inazuma. From what we know about Lady Guji, it seems being a shrine maiden is a pretty cushy job. Think of it this way. Some cats can be domesticated and kept in the house, while other cats are meant to survive in the wild. As for me, I need complete freedom and space. Although I do admit that being a shrine maiden is a decent job, it's just not for me. สปอยสปอยคุณไอกะได้เล่นไปยังถ้ายังไม่เล่นค่อยมาดูก็ได้นะพอดีอากาศดีน่ะ อยากสุ่มนางแต่ไม่มีในตู้ รอรอบหน้าเนาะตู้หน้าเนาะอย่างนะอุ้ยคุณไอกะค่อยดูก็ได้นะ คุณไอกะไปเล่นก่อนแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นะครับ ไม่ได้ไล่นะแต่ว่าแบบกลัวโดนสปอยโอเอนะคือเขาก็หลบสปอยมาแบบหนาแน่นคือโดนสปอยเยอะแยะมากเลยก็หลบจนมาไลฟ์นี้ That's right. Your calling is with the gang. I mean, just look at you. You ไม่ rock. เป็นไรหรอ Totally โอเคครับ hardcore. Come on, am I the only one with chills right now? ใช่หมอก็อยู่แก๊ง It's true. You've got a good thing going. What's most important is that you enjoy what you do. ใช่ Gotta agree with you there. From the look of it, what's behind the door can change. And not only that, it always changes to something that nobody wants to see. So, how are we gonna get through that? นั่นสินะ And don't forget, we have that little dude waiting for us to save him. We need to get our rear in gear. Would any of you like to give it a try? No thanks. I'd prefer not to open it if only something terrible awaits. If anyone's going to find a way through, it's not going to be me. Why? พวกที่มีความลับเยอะสินะ Because I don't buy it, that's why. I don't believe for 1 second that we're gonna find the conqueror of demons by going through that door. So I'm sure as heck not gonna be the one to get us through. Not gonna lie, you don't really sound like you have much of an imagination. All right. I'll try. Yeah, my savior. Show 'em what you're made of. I'm sure I probably do, but nothing springs to mind right now. โอ้โอ Anyway, I suppose I'll find out once I open the door. You old geezer. Out of 8 pounds of salt, today you gave away 3 for free, sold 2, and exchanged 3 for booze. How much money did you actually make in the end? Huh? But didn't you tell me to sell things as I pleased? Why can't I give the customers something for free? You fool! You told the old man next door to come and fetch the salt. Well, he broke his leg on the way over, and now his son is asking for compensation. Seriously.
เอ้ยทำไมถึงกลัวอะไรแบบนี้ล่ะ A civil dispute. Didn't see that coming. โอ้โหโอเคข้อพิพาททางแพ่งถ้าพูดกันตามตรงคือทางอาญามันคือมันชัดเจนอะเนาะผิดก็ว่าไปทำผิดอะไรเงี้ยแต่ทางแพ่งมันก็เหมาะที่นักกฎหมายจะหวาดกลัวเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ได้มีแบบ ข้อตายตัวน่ะโอ้มันก็น่าจะวุ่นวายจริงนั่นแหละมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกความอะเนาะโอ้โหปวดหัว Who were they? No one in particular, but it is a prime example of the many difficult civil cases that I've had trouble handling before. So you mean you don't like handling disputes over petty matters? ไปขีดข้าวน้ำมันเกลือ Not exactly. What I mean is that I don't like working with people who cannot let go of trivial grievances, especially of the kind you saw just now. They start with good intentions, but end up making a big fuss. It's not long before those good intentions plunge into injury and accidents. It's always a shame. It's my desire to solve problems for people. That's why I became a legal advisor. It just seems that I still can't fully comprehend the complicated minds of some people. I understand what you mean. The human mind is probably both the most complicated and tragic of things. สงสารนักกฎหมาย I suppose there's no need to discuss this any further. Does anyone else want to try the door? เหลือแค่เราสินะ Don't look at me. I told you, I'm not taking a chance with that thing. Come on, Yelan. We're a team here. If you're not gonna try, then at least give us a convincing reason why. In that case, let me be perfectly clear. I serve Ningguang, the Tianxuan of the Qixing. The scope of my work includes some of Liyue's biggest secrets. The chances are, if I open this door, there can be no witnesses left alive. Is that a sufficient reason for you? Oh, yeah, sounds impressive. Hey, Shinobu, who's Ningguang? ไม่รู้จัก She's someone who won't let you walk out of the chasm alive if she finds out that you're prying into her secrets. Boss, you really do need to work on learning who's who in the world these days. Look, I knows what I needs to knows. It's called being a free Oni. มีผมอะไรเนี่ย Oh, now Paimon gets it. Yelan works for Ningguang. Yes, which is precisely why I was trying to keep her secret. We should avoid letting Yelan open this door. What about you, Traveler? Would you like to try? อันตรายมากเว้ย Yeah, go for it, Traveler. Besides, you never know who could be behind that door. Maybe it could even be Shell. I say give it a shot. Who knows? Maybe little dude is waiting for us on the other side. คนที่หายตัวไปมันจะเปิดมาไม่ใช่เสียวดิ So, wait. What's Paimon looking at? อาบิดโอ้อันนี้เดินเองนะ เกมเดินเองนะเนี่ย เรื่องที่ฉันกลัวที่สุดอย่างนั้นเหรอ ทางออกหายไปแล้วนี่มันคิดจะขังฉันเอาไว้อย่างนั้นเหรอ อ่ะแย่แล้วเราเขาต้องทำยังไงอะซื้อออกทางนี้ได้ไหมหรือโอ้จะคือแท็กซี่สวยมาก คือบอกว่าอยู่ในอาบิสแต่แบบมีกาแล็กซี่ก็ต้องทำอะไรอะต้องเหยียบหรือห้ามเหยียบอะเอ๊ะเดี๋ยววันนี้Hey, there you are. You sure had Paimon scared. We couldn't open the door after you went in. Everyone was super worried about you. Are you okay?
เออเกือบ Did you find anything, traveler? So, did you find the person we want to rescue inside? ไม่อะ Judging by the look on your face, I'm guessing you saw something a little unpleasant in there. ใช่ค่ะข้างในประตูนั่นก็ความมืดมิดของเหวลึกที่พาครอบครัวของฉันไป โอ้ไม่ในเรื่อง How could that be? Don't worry. Paimon will keep searching for her with you. Cheer up. ไพมอนขอบคุณฮะ Stupid door! I'll smash you to pieces! แต่ก็ชกไปแล้วหมัดหนึ่งนะ If Paimon wasn't feeling so exhausted, she'd help out too. ไพมอน Hey, what is this? Nap time? So let me get this straight. Not only did we not find Xiao through that door, we saw all the things that we wish to avoid. I'm starting to have a very ominous feeling about this domain. It's constantly changing, and its changes seem to be targeted at us. Huh? What do you mean? I feel the same way. We need to watch our every step. There is definitely more to this place than meets the eye. I concur. We came here following the Conqueror of Demons, but we ended up only finding a strange door. นั่นสิ The things we've encountered on the other side of that door are equally strange. It shows us whatever we fear the most. We're in a space that defies common logic. On top of that, I'm starting to feel tired after that experience. But I thought we'd established that getting tired doesn't happen down here. เอ๊ะ The phenomenon hasn't reached a lethal stage just yet. Otherwise, we would have starved to death without eating for so long. นั่นสิ I'm starting to worry that we're being affected by the changes in this space. In order to avoid the sudden accumulation of hunger and fatigue, we should eat and rest regularly from now on. Paimon suddenly feels exhausted. It's really tiring going through all this. Now that you mention it, I'm starting to feel tired too. No, it's all just an illusion. I will not let my mind play tricks on me. Paimon's whole body just feels so heavy now. ทำไมถึงล้ากันเต็มไปหมดเลยล่ะ According to the current evidence, it seems our physical condition was suspended in this space before, which granted us immunity to the effects of fatigue and hunger. And now it seems that mental fatigue is unavoidable. Though we have yet to locate the Conqueror of Demons, I suggest we go back and get some rest. It'll be difficult to rescue anyone if we're on the verge of collapse ourselves. She's right. Hey, Lavender Melon, you okay? Want me to carry you? สปอยตัวละครที่แท้จริงนะ ใช่สปอยมากๆเลยแล้วคือเขาไม่คิดว่ามันจะสปอยเนื้อเรื่องนั้นเดินทางด้วยแบบสปอยจริงด้วยวิอะไรเงี้ยถ้าหยุดแบบนั้นก็ดีสิไม่หิวใช่ไม่หิวดีมากเลยเพราะว่าเมื่อกี้เขาพูดไปว่าคือถ้าไม่หิวก็ดีเพราะว่าเขาประสบปัญหาเรื่องการหิวมากเวอร์คือหิวแล้วหิวอีกหิวอีกแล้วหิวข้าวอะไรเงี้ย You haven't slept at all. Are you sure you're okay? This place seems even more perilous than we first thought. Don't worry about me. Staying focused under pressure for as long as it takes is my specialty. Now, if I'm not mistaken, looks like you've got some new ideas. How could you tell? It's my job to keep tabs on people. I figured as much. They're just preliminary ideas at this point, but I haven't completely thought them through yet. I'll tell you more once my ideas have taken shape. Sure, sounds good. Yeah. I also have some ideas of my own. I'll fill you in after I've confirmed some things. เป็นการสนทนาที่ดูน่าเชื่อถือดีแฮะ You think so?
ใช่คือถ้าไปคุยกับอิโต้ก็คงจะแบบเด็กอะคุยกับเด็กAs they say, two heads are always better than one. ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิปกติหิวบ่อยนะใช่เขาก็หิวบ่อยเฮ้ยพูดถึงหิวแล้วเขาหยิบขนมขึ้นมากินได้ไหมอะเหลือแซนด์วิชอีกครึ่งนึงอะเขากินทานได้ไหมอะเหมือนร้านจะให้ซอสมาด้วยแต่เขาOsmanthus wine tastes the เขาลืม same as I remember. โอ้โอ้ But where are those who share the memory? จะยกแซนด์วิชขึ้นมากินแล้วแซนด์วิชคือมันติดกับกล่องตอนแรกอะนะแล้วแบบเขาก็แบบดึงขึ้นมาแบบพยายามดึงแล้วแซนด์วิชก็แบบกระแทกจมูก บอกว่ามากินด้วยกันไหมคุณไอกะง่ำมะง่ำตามโอ้ยอร่อยนี่ขนมปังเหรอกินแล้วกินเราจะอิ่มมาแล้วกันทำไมกุมหัวอย่างนั้นนะลูกพี่เธอทำเรื่องอีกแล้วเหรอ It's hard to believe what we've encountered. ไหนคุยเกี่ยวกับประตูสิ Well, I suppose there's no use hiding it anymore now that everyone's seen it. What you all saw really was my biggest fear. I never want to become a shrine maiden. Who could tolerate such a boring life? เข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกของฮิโนบุนะคือแบบมันเป็นความหวังของครอบครัวคือครอบครัวอยากให้เราเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ฟีลเหมือนกับว่าหลายๆบ้านที่แบบครอบครัวอยากให้เป็นหมออยากให้เป็นวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคือเราก็ไม่ชอบไงบางทีอะแต่เขาอะไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ได้แบบโดนคาดหวังอะไรขนาดนั้นแต่บางคนนี่คือแบบคือเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะต้องเป็นหมอเท่านั้นนะต้องเรียนหมอเท่านั้นนะอะไรเงี้ยทั้งที่ใจจริงเขาอาจจะชอบอย่างอื่นแต่คือถ้าเราไม่ดื้อเราก็ปฏิเสธคนในบ้านไม่ได้อะไรเงี้ยก็มันเป็นฝันร้ายในตอนนี้บางครั้งก็มีนะแบบโดนคาดหวังนี่หรอ After these last few years with the Arataki gang, I suppose you could say I've seen it all. It's taken every skill in my arsenal to constantly clean up the messes they make. สมกับที่เรียนกฎหมายมาจริงๆคืออุโตก็ไปสร้างปัญหาเยอะแยะเนาะเกี่ยวกับทหารนะเนาะ ไปสร้างปัญหากับพวกทหารเยอะแยะดีที่ชินโนบุเรียนกฎหมายมาบ้าง Though the list of annoying things to deal with อย่าพูดตอนกินสิว่า in the Arataki gang. ว่าแบบเต็มปากอ่ะมันก็ไม่อยากเงียบไปนาน ไม่งั้นมารยาทติดลบ Strolling around the streets, roasting lavender melons with friends in the open country. I know it sounds pretty silly, but that's the life that I want. บางทีชีวิตเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรที่มันแบบความมั่นคงที่น่าเบื่อเนาะJust don't laugh at me, okay? Otherwise, you might find yourself on the receiving end of a good beating. ไม่หัวเราะหรอกนะไหนคุยเพิ่มหน่อยสิ It's hard to believe what we've encountered. เกี่ยวกับทิศทาง You don't look very well. At least not like when we just arrived. Are you troubled by what you saw behind the door? ก็กระทบนะ The most important thing is always the choices you have in front of you. Get some rest before you gather the courage to take your next step. Once you've chosen the path to take, don't hesitate. You must believe in your decision. จงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเลือกนะทุกคนที่น้องผูได้กล่าวไว้ It's hard to believe what we've encountered.
All right. โอเคหมดแล้วขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะนี่เฮ้ไพมอนหงุดหงิดเนี่ยคือไม่ใช่หงุดหงิดสิปวดหัวแบบพี่ตัวโอเค Ushi, you sure you can't find a way back to that door again? เกี่ยวกับประตูฮะ Ah, perfect timing. I was just having a chat with Ushi about that. You know what? I can handle those mean people behind the door throwing beans at me, but causing trouble for you? Nuh-uh. That ain't gonna fly with this guy. ไม่ใช่คนเดียวกันหรอกนะนายมันเป็นพ่อลุงตา What? There's nothing we can do? Listen here, Beefcake. You shouldn't give up so easily. Giving up. Can't you have one last look for it? If you really can't find it, we'll just have to find another door. With any luck, one that connects to the outside world. You feel me? By the way, Traveler, if you have a moment, could you do me a favor? I'd like to discuss something with you. Please, come meet me over there. แล้วยังเปิดอยู่ตรงไหนอ่ะ Boats are made for travel. Ushi, you sure you can't find... เกี่ยวกับที่ถาม Yep, that's the big question. คำพูดที่สุดยอดนะใช่จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเลือกซะแล้วจะไม่เสียใจความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้เก็บความผิดพลาดไว้เป็นบทเรียนอย่ากกดดันตัวเองเลยนะไม่ว่าจะใครก็ตามเป็นกำลังใจให้เสมอนะทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้ Gotta be honest, I have no idea. Oh, come on, don't get mad at me. I'm just being real here. I did think about just using my Oni super strength to dig our way out, but the rocks here are even tougher than prison walls. ติดคุกบ่อย The rocks didn't even budge when Ushi charged him. It's pretty obvious this place is meant to keep us in here. The only thing I can do now is, well, take care of this exhausted little lavender melon. อ๋อสนิทกันแล้วล่ะสิ Yeah, I know. You're helping too, Ushi. เราคุยกับไพมอนได้ไหมอะทำไมไพมอนดูปวดหัวขนาดนั้นอะไพมอนไม่ไหวแล้วโหไพมอนเกี่ยวให้เสร็จก่อนพูดนะฟังไม่เข้าใจ อุตส่าห์พูดเท่ๆไปฟังไม่เข้าใจเลยโธ่เอ้ยแต่ดองเควสเหมือนกันนี่เราใช่เขาดองไว้เต็มเลยล่ะหนาวนี่ดูนะว่าเขาดองอะไรไว้บ้างนี่0/5 0/5 0/5 0/5 0/6 0/12 1/6 เท่ากันเลยอ๋อเนี่ยคือแบบไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะหลังจากพูดเท่ๆเสร็จนะคือหลังจากพูดเท่ๆเสร็จก็คือพูดไม่รู้เรื่องเลยขออีกอ้ำนึงได้ไหมอ่ะขออีกอ้ำนึงงำได้ไหมแบบมันอร่อยอ่ะมันอร่อยจนหยุดไม่อยู่หวาน Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? อร่อยว่าแต่เล่นเกนชินเสียงอะไรกันนะทุกคนคือเขาเล่นเสียงภาษาอังกฤษแล้วแบบ C
สียงปู่จงนี่ ASMR มากเลยอะแล้วก็หยานเป่ยก็อยู่ตรงนี้นะ You haven't slept at all. Don't worry about me. Now. It's my job to keep... I figured as much. Sure. I also have some ideas of my own. I'll fill you in after I've confirmed some things. เสียงเกาหลีไม่ก็ญี่ปุ่นนะ เสียงเกาหลีเท่มากนะ เขาเคยไปฟังมาบ้างอ่ะนิดหน่อยอ่ะ As they say. หนาวเล่นสองเสียงแล้วแต่อารมณ์เกาหลีกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ดีนะเกาหลีเขาว่ามันหล่อเท่มากเวอร์อะแบบอิเคเมง Thanks for coming to speak with me, traveler. เขาชอบเสียงภาษาอังกฤษเพราะว่านักพากย์แหละ I've been thinking about this place. Since we still don't know just what kind of danger we're up against, we can't afford to delay any longer. We have to find the Conqueror of Demons as soon as possible. มีใครเคยฟังนักพากย์ชายภาษาอังกฤษร้องเพลงปะอยากจะหามาให้ดูมากเลยอะตั้งนะเดี๋ยวเขาหามาให้ฟังบ้างดีกว่าเคยฟังปะคือแบบปั่นบ้ากเวอร์ไม่เคยนะหมูมีหลายเพลงมากเลยคุณไอกะเกรฟนี่ที่แบบมีเป็นเพลย์ลิสต์เลยนะแต่ว่าเขาไอ้นี่ดีกว่าโอ้นี่เดี๋ยวแปะให้ในนี้คือแบบไปตามลิงก์นี้ได้เลยนะอันนี้คือนักพากย์นะไม่ใช่แฟนเมดหรืออะไรเลยคือแบบนักพากย์ตัวจริงเสียงจริงอะแล้วคือแบบอาการคือปั่นมากลองไปดูกันได้นะทุกคนไม่ไหวเวอร์ห้ามหน่อยอ้าวอืม Don't you think it's a strange coincidence that as soon as you told us about the Conqueror of Demons, we heard his voice in that place? เอกะมันเกินจุดๆเลยเหรอคือมันมีหลายเพลงมากเลยนะคุณเอกะคือคุณกิฟฟินเขาแบบปั่นเวอร์ในช่องนั้นนะคือแบบเยอะแยะมากเวอร์แบบมีนี่ด้วยอะเห็นนะความแบบเชฟบอฟยูอะไรเงี้ยเราไม่ฟังเพลงอังกฤษนะเพลงนี้น่าจะเคยผ่านหูมาบ้างมั้ง เขาชอบฟังเพลงอังกฤษไงแล้วเขาก็แบบคือแบบทันความมีมบ้างอะไรบ้างเรามาบุกเนื้อเรื่องกันต่อดีกว่า It almost seems deliberate. As if something was trying to convince us that the Conqueror of Demons was there in order to lure us into the unknown. ทฤษฎีน่าสนใจเห็นเฟยเกลียดคนตัดต่อนะเขา
เขาตัดต่อเองเลยคุณไอกะ I have a theory, but I can't tell the others just yet. I don't want anyone to panic. อย่าเพิ่งบอกคนนะกลัวเขาจะแตกตื่นนะ Judging from the Conqueror of Demons' reactions, I think that he was somewhere else, but his voice and image were projected to our location. นั่นสิ Is it possible that we've entered into a chaotic space? ปั่นป่วนไงเหรอ We're seeing things in people that shouldn't be here, even ghosts. We don't feel hungry because the state of our bodies is suspended. It's as if time itself has stopped for us. อะไรเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ If that's true, it means we've entered into a place where normal logic doesn't apply. When you put it all together, everything points towards one possibility. This is a place where time and space are thrown into chaos. ใช่จะว่าไปวันนั้นตรงทางเข้าดันเจียนเขาไม่ได้เดินไปทางเดียวกับเรานี่นะ And yet, if it's truly chaotic, how did we find our friend's voice even when we had no idea where he was? It doesn't make any sense. นั่นสิคือต่อจากนี้ถ้าอะไรจะโผล่มานี่คือแบบไม่ประหลาดใจเลยอะพอมาคิดอย่างนี้นะแล้วก็ง่ำเข้าไปUnless this space wanted us to hear it. หรอ Which brings me to my next point. I also have a theory about our encounter with the Conqueror of Demons earlier. I submit that we didn't actually see the Conqueror of Demons. He was somewhere else. But his status was transmitted to us through some kind of mind-bending spatial alteration. Traveler, you said you saw the abyss in that room, didn't you? At first glance, that door may seem like a prank. It shows you whatever you're afraid of, but if it manages to lure you inside, there's no way of knowing what might be in there. One minute, it's playing a joke to get you to lower your guard. The next, the danger is real, and it's trapped you. This space is a powerful opponent. It wants to use our minds against us. But I'm not gonna sit here and do nothing. Do you remember that small spatial rift next to the dissolving ground? It felt like spatial magic, but it seemed much more powerful than usual. When we saw that illusion of the Conqueror of Demons, it seemed like he wasn't expecting our spaces to intersect at all, and was even more surprised that we could hear and see him. I think that this space purposefully transmitted the Conqueror of Demons' voice to lure us into a trap. But I also think it didn't count on that spatial rift happening. In other words, the fact that we saw and spoke with the Conqueror of Demons was never part of its plan. Yes. Also, I had a good look around after coming back. I have a feeling that these chaotic spaces are constantly intersecting with each other, meaning that anything is possible. I think this gives us an opportunity. If the space creates phenomena meant to deceive us based on our imaginations, then we have to keep imagining, Traveler. If we try to stay calm and listen carefully, maybe, just maybe, we'll hear the Conqueror of Demons' voice again. Can you feel that? Let me see. I think it's here. And break! Boom. Wow. I secretly learned Yelan's illusion breaking method without her knowing. Really didn't expect that to work.
เก่งมากนะ The sound came from behind this illusion. Let's go in and take a look. เราจะทิ้งที่เหลือไว้เหรอ ทิ้งที่เหลือไว้จะดีเหรอ คือไปลากมาด้วยไหม If we try to stay calm and listen carefully, maybe, just maybe, we'll... เราจะไปเรียกที่เหลือมาหน่อยไหมอ่ะไปเลยก็ได้จากผมที่หกยางใหญ่อ๋อนี่ครึ่งทางแล้วนะเขาเพิ่ง4-1เองอ่ะใช่เนี่ยทางนี้เหมือนทางออกเลยอ่ะคือขึ้นไปแล้วเดี๋ยวก็ออกได้แล้วเนี่ยปีนนิดเดียวเอง If we try to stay calm and listen carefully, คำสุดท้ายแล้วทุกคน เขาจะไม่ง่ำไม่แอบง่ำอีกแล้วต้องอร่อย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 เว้ยit's getting clearer. เฮ้ย The chasm. เฮ้ย What did British go through here? มันทางไหนแล้วเนี่ย Just in that battle 5 years ago. What is he doing here? เฮ้ย One I is that เฮ้ย Prime Aksha? ยังกะทำในหนิงเย็นเลยอ๋อนี่มันก็ทำในหนิงเย็นนี่แหละเพราะนั้นมีอะไรไปได้ไหมอ่ะเอ๊ะ The voice is much clearer now. We're close. เฮ้ Conqueror of demons, can you hear me? It's Yanfei. The Traveler and I are trying to find you. อยู่นั่นมา Yanfei? ใช่ It worked. เฮ้ย Are you okay? I'm fine. เกิดอะไรขึ้น Listen อ่ะ to me. It's chaotic here. We may not be in the same space, but sometimes the sound can get through, which means these separate spaces intersect from time to time. Everything is chaotic here. อ่ะลองหาวิธีข้ามมาทางนี้ดิ No. อ้าวไม่เหรอทำไมอ่ะ The darkness that sullies my soul is harmful to mortals. Right now, we Kiệt have mạc more nè. dangerous things to worry about than that. This space is using our urge to find you to lure us into traps. Without you here with us, our search for you could very well lead us into danger. มากับพวกเราเถอะนะ So you're in danger too? ใช่ใช่ฮะ ถึงจะดูไม่อันตรายเท่าก็เหอะแต่ก็อันตรายนะบางทีอาจจะเป็นทางที่สะดุดตานิดหน่อยนะเขาเป็นแบบนิสัยแบบทางไหนที่ไม่สะดุดตาก็เข้าไปหน่อยอะไรเงี้ยเผื่อมีของหล่นนะ ให้เก็บก็เหมือนกันเนาะ There was no need for you to search for me. เอ๊ะก็มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย But we're worried about you. And earlier, the Traveler was tricked into entering a dangerous place. ใช่ คิดมากจริงๆเลยคือจะมาช่วยเนี่ย How do we meet?
ดี Conqueror of demons, can you find out where our voices are coming from? Find the spot where our voices are the clearest and try something there. It might work. I see. The spaces may intersect amidst the chaos. By try something, do you mean... Hurry! If we miss this chance, we might not get another one. เอ๊ะ Stand back! เอ๊ะเสียงชัดเวอร์มาแล้วเหรอว้าวไหวไหมเนี่ยหนุ่มแบกไหมให้แบกไหมโอ้โอเป็นแผลด้วยอ่ะกินไข่ดาวไหมไก่ย่าง Let's get him back to the camp. ไก่ย่างไหมหนุ่มเอ๊ะอ๋อตัดฉากนี่นะกินลาเวนเดอร์เมลอนย่างป่ะนาย Now we can avoid getting split up. ขอบคุณมากนะ A lot's happened here, but this wasn't just for our own safety. You're injured. We can't just leave you alone. ดอกไม้ย่างใช่ดอกไม้ย่างลาเวนเดอร์เมลอนมันเหมือนมะขมม่วงอะแต่เท่าที่อ่านคือมันเปรี้ยวๆหรือเปล่าเปรี้ยวๆขมๆไม่รู้เหมือนกันแฮะ It's just a flesh wound. I am fine. I shouldn't let myself be a burden to you. เฮ้ยคิดมาก You're not a burden. Don't think that for 1 second. We need you, all of us. For our sake, please. Stay here, please. Fine. As you wish. You're injured. Get some rest. Everything else can wait. กินไก่ย่างไหมไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะไก่ย่างเดี๋ยวก็หายแล้วนะ All right. ขนมกรุบนี่ก็คิดเยอะแท้ยาวันเก้งอุปสรรคโอเคเดี๋ยวคุยหน่อยดิการฝันเป็นเรื่องธรรมดาน่ะดูอย่างยักษ์นี่สิยักษ์นี่ดิ Hey, Ushi. Looks like our little lavender melon has fallen asleep, huh? Do you think she's dreaming? ทำไมถึงนึกถึงเรื่องฝันกันทั้งนั้นเลยอะ Man, she looks wiped out. It's kind of hard to see her like this. I mean, most of the time she never shuts up. Aw, poor thing. อ๋อสงสารน้องเหรอไอ้โต้น้องก็น่าสงสารนั่นแหละ Man, that little dude looks stunning too. I'm kind of worried about him. มีแต่พวกน่าสงสารเต็มไปหมดงานสิโนอุชิ Oh, I sleep like this when I'm in jail. Good one. I do slumber like a king. ห่วงเท่ดีว่ะ Traveler, when did you get here? มาสักพักหนึ่งแล้วนึกว่านายคุยกับเราด้วยซ้ำถ่ายเถอะ You don't look well. I guess things still haven't improved. นี่ดีขึ้นแล้วนะ It's okay. You don't have to go into all the details. Sometimes I really envy the boss. เอาจริงๆนะเธอคงไม่อยากเป็นคนสมองน้อยหรอก คงไม่อยากเป็นคนสมองน้อยใช่ไหมเป็นคนบ้องตื่นมันไม่ได้ดีนักหรอกนะ
นี่มีอะไรเปิดแล้วยังเลยโอเคเราเล่นเควสกันมาถึงไหนแล้วนะไปไหนแล้วอ่ะไปดูหน่อยสิอ๋อยังนี่อยู่เลยเนาะโอเครออาหารใช่คือถ้าเกิดว่ากินไก่ย่างปุ๊บเราก็จะหายเจ็บปวดเนี่ยอย่างที่เราเคยยัดไก่ย่างให้ตัวละครในเกมกินบ่อยๆ เวลาเลื่อนรถน่ะโอ้ยังไงดูคุยกันเป็นจริงเป็นจังมากเวอร์ As expected, something strange is going on here. Oh, traveler? You're both here. Great. I want to talk to you. เอาข้อมูลที่ได้มารวมกันสิมา I also felt that the space was targeting us, but Yenfei managed to exploit its weakness. Leave it to Yenfei to find a loophole. Based on what just happened, we can now confirm our suspicions that space and time function chaotically here. In addition, we must stay vigilant to avoid the traps set for us by this place. Now that we've found the Conqueror of Demons, the next thing we need to do is find a way out. I went back to the domain again just now. Although I couldn't find a new route, it wasn't a completely fruitless trip. My clan has practiced magic for generations, and has created some catalysts that only we know how to use. I recognized something like one of those catalysts in the domain. Unfortunately, it disappeared as soon as I approached it. ป้ามายาหรือเปล่า I think so, but it's hard to distinguish between reality and illusion here. I can't be sure. ถ้าเป็นจริงๆคนทำลายกฎเกณฑ์มนุษย์แล้วนะใช่นั่นสิคือแบบแค่กินข้าวทุกอย่างก็หายไปอย่างปิดทิ้งความเจ็บปวดจงหายไปด้วยการกิน Also, I am the only one out of all of us who could know what it would look like. To me, that confirms that this place really is reading our minds. Just like with that door, it's like it's alive and testing us. By reading our minds and showing us what we want, it creates the reality that we want to be true. Everything it does is either to get us to lower our guard or to wear us down. If that's the case, it can only have one goal: to trap us here until we die. What else could it be? We should prepare for the worst, but we mustn't give up. ได้เลยไม่ยอมแพ้หรอก I've always known there were secrets hidden in the chasm, but even the Qixing have never heard about anything like this. Yelan, when we first ran into you, you said you had something to do. What were you referring to? I was looking for the truth behind the monster invasion from Conria. เรื่องเบิ่มๆเลยนะ Please keep everything I'm about to say to yourselves. No one else can know. Otherwise... We got it. 500 years ago, a wave of dark beasts from Conria attacked the 7 nations of Tevat. Naturally, Liyue was also affected. Under Rex Lapis's command, the Millelith fought hard to hold the front line near the chasm. But these were vicious beasts, and this was the most desperate battle Liyue had ever faced. At a critical moment, someone distracted the monsters and led them away. Just when all hope seemed lost, the tide turned. The Liyue army eventually won the war, but there were many who never returned. 2 of my ancestors took part in that war, and the one who made it back went insane. Everything about it was strange.
บ้านเฟืองนี่หมายถึงโลกอันนั้นหรือเปล่านะอีสภาวะช็อกหลังสงครามอะไรเงี้ย The current generation of Qixing knows very little about these events, and very few came back from the chasm alive. Finding out the truth has been a waiting game. The day the chasm was unsealed, I put in a request to be transferred here, so I could finally learn the truth of what happened back then. But this place we've ended up in, and the possibilities we're facing, it's all far more terrifying than I'd imagined. We can't give up. Right now, our #1 priority has to be getting out of here alive. และซึ่งกาเลียเมื่อ500 ปีก่อนเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ เมื่อกี้ก็ด้วยเกิดอะไรขึ้นกับเซียวในมิติแห่งนั้น เขาต่อสู้กับใครกัน พวกเราจะออกไปได้อย่างปลอดภัยจริงๆนะเหรอ มันคือการมองโลกสดใสนะ แบบพูดเหมือนไปชมสวนดอกไม้ด้วยกันนะ โตไปชมสวนดอกไม้ด้วยกันไหมAre you all right? You've suddenly gone quiet. It's not like you at all. Shh, we'll talk later. I'm just processing all the existing clues we have. Maybe the key to our escape is hidden in some detail I've overlooked. I have to go over everything again. All right, well... Oh, don't worry. I won't write down anything that you told us about. No, I meant if you're going to analyze the facts, count me in. พูดคุยดังนั้นเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วมั้งจะมีไหมนะ คืออยากรู้ว่ามันจะมีอะไรไหม ไม่มีอ่ะโอเคกลับก็ได้โผล่เดี๋ยวหลงทางได้เอา You don't look well. I guess it's okay. You don't... sometimes I really envy the... อันนี้เคยคุยแล้วนี่นะ Hey, Ushi. Looks like... อันนี้ก็คุยแล้วเนี่ย Man, that little... I sleep like this when I'm in jail. Traveler, when did you get here? เหมือนมาตรวจดูสภาพทุกคนไหวไหมนะหนุ่มหลับตาแน่นเลยแต่หลับตาแน่นปีไม่ส่งเสียงอะไรออกมาเลยก็เลยไม่มีใครอยากรบกวนไอมอนตื่นแล้วเหรอ Wait, where are we? อันนี้ไพมอนเรายังอยู่ใต้ดินนะ ดีขึ้นบ้างเปล่าอ่ะ Way better. Paimon just got a little fright because she's never seen a crazy place like this before. เอ๋ไพมอนเกิดอะไรแปลกๆขึ้นกับไพมอนน่ะ Who would have thought the best guide in all of Tibet could end up so out of their depth? เอ๋ใช่เราจะคอยอยู่เพียงข้างไพมอนเอง So anyway, Paimon just had the weirdest dream. There were cattle mooing constantly. ไม่ใช่ฟันหรอก Yeah, just like that. ใช่ก็เสียงนี้เลยแหละ Ushi, were you looking after Paimon? อ๋อคุยกันรู้เรื่องด้วย Traveler, it looks like the Conqueror of Demons is awake. ตื่นแล้วเหรอหนุ่ม โอ้โห รีบไปอย่างไวเวอร์ เบาๆ เบาได้เบานะ เรื่องผู้ชายเนี่ยรู้สึกไงบ้างอะ I'm fine. Don't worry. โอเค
โอ้น้องกลิ้งมาด้วยอ่ะเอ๊ะไม่เหรอ The karma I carry is dangerous to humans. Keep your distance. อาบน้ำน่าจะหายมั้งนาย Well, I have Adepti blood in me, so I wouldn't worry too much. Even so. What happened while Paimon was sleeping? How did Xiao get here? With a little help, I was able to find my way here. Conqueror of Demons, could you tell us what happened before you joined us? นั่นสิเจออะไรมาบ้างอ่ะ No need to be so formal. Just call me Xiao. เกเขียว Oh, sure. It was a senseless battle. I came here looking for someone, but when I found them, they weren't anything like how I expected. เอ๋ Madam Ping says that you usually base yourself at Wangshu Inn to guard the main road through Dihua Marsh. It's unusual for you to go looking for someone yourself. Are they an Adeptus? I'm looking for a yaksha called Bosacius. เอ๋ Bosacius? Is that one of the 5 yakshas, like you? I thought that you were the only one left. Aren't the other 4... gone from the world? You could say that. But Bosacius's body is the only one that was never found. Yakshas deal with God's remains all the time, and we become tainted by karma. Over time, it inevitably drives us to madness. The last time I saw Bosacius, it was the day he lost his mind. เป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ยังเป็นมาตั้งนานแล้วลูมินโอ้ลูมินไม่ทันอ่ะแย่เวอร์โอเค He left. No one knew where he went, and I never heard from him again. ก็เลยตามหาอย่างนี้อ่ะ But Bosacius was the eldest of us. He once told us, as yakshas we will experience countless wars. Whether we live or die, we must promise to take care of each other, and know each other's fate to the very end. Did he forget his promise because he lost his sanity? It's possible, but I did not. I am the sole survivor, so it is my duty to find out the fates of the others. อย่างนี้นี่เองเนาะ What made you come to the chasm? Did you hear something about Bosacius being here? Did you know that 500 years ago, the beasts of Conria invaded the chasm? พอได้ยินมาหน่อยนะ That Hey. war lasted a long time. It is said that in the midst of the battle, a brave yaksha was seen putting up a heroic fight. But no one knew the yaksha's name. จะไม่ใช่นายใช่ไหมล่ะ But there were many more than 5 yakshas in total, so there's no guarantee it was Bosacius. Wow. But you must think it was probably him if you came here to investigate, right? I am by no means certain, and I didn't have any other clues except for this one. But Bosacius was proud. If he had taken part in that war, he would have announced his name. So at first, I thought the nameless yaksha couldn't be him. หรือว่าจะหาโบซาเชียสโบเซเชียสโบชื่ออะไรตักอย่างเจ้าโบเจอแล้วเหรอ Wait, เอ๊ so it was ะ Bosacius you were fighting with? Did he injure you? ยังคุ้มข้างอยู่เหรอ Yes. อ่ะ No way! คุ้มข้างอยู่งี้เหรอ Invasion of monsters from Conria, the battle in the chasm, and Yelan's ancestor. I have a feeling that somehow these are all connected. นั่นสิทุกคนดูแบบเชื่อมกันได้ยกเว้นเจ้าอิโต Life is full of coincidences, but this is too much of a coincidence. Could this all be related to the fantastic compass mentioned in the will, too? What will? Oh, right. I came here because of a will. Maybe it's not something you've come across much before, but both mortals and adepti sometimes write out their final wishes so somebody else will carry them out after they've passed. It's known as a last will and testament.
And this can be done at any time? Whoa, whoa! You wanna write a will? Now? อย่าเพิ่งท้อนะ It was no accident that you saw my illusion that day. This place used your desire to find me to create a trap that you would willingly walk into. Pure deception is easy to spot, but the truth laced with lies can be a fatal combination. What you heard were really things that I said. It made sure you heard my real voice to create panic. This one-way communication was the bait. If we hadn't managed to get in touch through the spatial rift, we may well have lost someone by now. Rather than murdering in cold blood, this space seems more intent on consuming souls. How is this even possible? นั่นสิ Our opponent is very clever. It is not safe to stay here. มันจะดูถึงไปอย่างนี้แล้ว Everyone, นะ whether I accomplish what I came here to do or not, I must find a way to get you out safely. อันเนี้ย I rejoined to warn you that it's extremely dangerous here. If you stay here too long, this space may well devour you. But how do you know? ถ้าถูกไม่ติดกลืนกินจะกลายเป็นยังไงอ่ะ You might become a shadow of your former self, wandering the underground like a lost soul. Sounds like you saw them too. Yelan, you're back. เฮ้ๆมาจังห I've วะได้ been จังห back วะเล a ย while. I was listening to the conversation. I've seen some strange things here too. Objects that shouldn't be here. Strange figures appearing, then vanishing. I don't think any of it is real. ไอโต้ก็เคยเห็นนะ So they're just illusions? At first, I had the same thought. But it's not that simple. There may come a day when these illusions become real and attack you. From what you were saying a moment ago, it sounds like you know a way out of here. I can't say for sure. It's just a guess. As Yanfei said, this space is chaotic and unstable. But it has its weaknesses. By attacking the point where both spaces connect, I was able to create a rift and move from one to the other. So, if I use all the energy I have, I may be able to tear a passage out of this chaotic space. Really? So powerful attacks can affect the space itself. I had wondered if that was a possibility. Whoa. But what do you mean by all the energy you have? I mean, it will take everything I've got. เฮ้มันจะเสียตลาดตัวเองไปไหมน่ะ Wait a minute. When you said you were gonna get us out safely, you mean you're gonna stay here? ไม่ได้นะหนุ่ม You can't be serious. แฮ่ I saw Bosacius underground. That's when I realized the horror of this place. A single blast can only create a very small opening. To send you back to the outside world, I may need to continuously channel power in order to keep the tunnel open. I know how to fight to the bitter end. I can do this. นั่นสิ No ใช้ way. พลังขนาด Even นั้ if น what น่ะ you're saying is true, I can't agree to this. ก็เดินใช้พลังไปยืมพลังเจ้าอิโต้ไป I'm not neither. It's not much of an escape plan if we gotta leave someone behind. นั่นสิ It's only a good or bad plan if there are other options to compare it to. But that's not the situation we're in right now. I doubt you'd still be stuck here if anyone had a better idea. โอ้เอ้ But can you ย be certain that your plan will work? นั่น I สิ cannot. ก็โถเอ้ย What is wrong with you? You can't bet your life on something if you don't even know it's gonna work. It's not worth it. To conclude, I'm not agreeing to this plan. What if I told you, this is my last will? ให้ตายเถอะเจ้าบ้าเอ้ย You? Ugh. That's your strategy, huh? No offense, but we have no guarantee this plan of yours will succeed, or even that it's safe. You said it yourself. Yakshas pose a danger to humans.
You really expect us to accept your self-righteous plan just because you say so? พูดได้ดีหลานมันต้องจี้จุดอย่างนี้ The คนดื้อ battlefield น่ะ is a treacherous place. Every opportunity you take, you put everything on the line for. If you fear sacrifice and failure, you can never be victorious. I've been in my fair share of treacherous battles, so I know full well that you never bring up extreme measures like this until the very, very end. You say these things in the hope that we will understand and accept them. But if you don't even know that your self-sacrifice is going to pay off, all you're doing is hurting morale. Besides, if you were really so determined to end it all, you wouldn't have given us the opportunity to share our opinions. You think you're oh so cold and ruthless, but I'm not buying it. And anyway, losing one of us so the rest can escape? Some victory that is. Yelan, don't be so harsh. แฮ่ๆปล่อยเถอะไม่เป็นไรหรอก Point is, it's not time for drastic measures yet. It's possible there's a hidden passage leading to the exit that we just haven't discovered. ใช่เนี่ยดูหมวนี่สิ What if there isn't? Or if we don't find it? And in the end, I'm so weak that I don't have the strength left to sacrifice myself. ช่างมันเถอะนะ As things stand, there's no difference between sacrificing you and trying to find another way out in terms of the likelihood of success. If we can't say that one strategy is better than the other, we certainly shouldn't be rushing into a risky course of action. ที่ร้านไม่พอใจอย่างแรงแล้วสิใช่เขาก็ไม่พอใจ Did someone say a strong enough strike can break us out of this place? Yeah, that's right. I heard ya. No one's staying behind to let anyone else out, all right? Enough talk. It's time for action. เอ้ย Come on, whatever you are. Let's see how long you manage to keep us trapped in here after I'm finished with you. ตัดไปเลยเพื่อน Easy now. โอ้โอ้ Have a taste of this. โอ้บุ้มเฮ้ Whew, okay, so I didn't tear the whole place down. But check it out, new path. If you need a hero, I'm the man โอ้โอ้ for the โอ้ job. โอ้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  Should have seen this coming. เฮ้มองไปเลยเหรอไม่นะเจ้าหนุ่มน้อย Why do you always have to do things like this? Shinobu. What happened to Ito? Did he pass out? The boss used up all his strength in one punch. Maybe that's the reason he managed to tear open a passage. Let me see if there's any way I can stabilize it. He did this because he heard us arguing, right? น่าจะอย่างนั้นนะ The thing with Boss is, he just can't stand conflict between teammates. Whenever we get into an argument in the Arataki gang, he always goes and does something shocking to calm everyone down. อ๋อ Today, he's done it again. He may not have known you for very long, but when he said he sees everyone as part of the same team, he truly means that. Another thing with Boss is, he hates it when other people sacrifice themselves, but he always seems to end up doing it himself. That said, there's a slight distinction to be made with him. When he does things like this, he doesn't really think he's sacrificing himself, because he genuinely believes that he's strong enough to defeat any obstacle he's facing. Giant ego alert! And wasn't he just doing the same thing Xiao suggested? So stupid. ไม่คิดจะห้ามกันเลยเหรอ The boss is hardly open to persuasion. Besides, he always acts without thinking. There's no doubt that he really thought he was about to solve everything in one hit. It's not just him either. The other guys in the Arataki gang are more or less the same.
That's why they need someone like me to clean up after them. ทำบากหน่อยนะ I couldn't stop him if I tried, so I might as well just let him do his thing. Besides, often his harebrained intuition is surprisingly on point. We might punch our way out of here yet. Ito, please tell Paimon you're okay. โอเคมั้ยน่ะ I'm sorry. สำนึกแล้วสินะ Don't be. You have nothing to apologize for. Both you and Yelan made some very good points. Still, if this was an Arataki gang issue and you were one of our members, I have to say I'd side with Yelan on this one. The boss definitely wasn't sacrificing himself. He firmly believed that we'd be able to find a way out through the passage he opened up, and he's certainly not expecting to be left behind. Everyone's important. We have to support each other if we're going to get out of here. Your survival is of huge importance to some people. No, to a whole lot of people. Shinobu? Everyone, let's all do our best to try and find a way out. There's still a chance. I'm sure we can escape. Leave the boss to me. Don't worry. Everyone, it seems this passage doesn't lead to the outside world, but deeper inside. ไปต่อยมั่วซั่วสินะ What the? So Ito's efforts were in vain? No, it's still worth exploring. I'll go and... Aha, I see. I'm with you. What? So far, I still haven't found the thing I came looking for. That magical device, remember? If this domain has the power to project our imaginations or the things we're searching for into reality, well, maybe I can use that to my advantage to track it down. Oh, right! No wonder she keeps telling us to keep going. If it's a magical device, it must be super powerful. Well, I can't guarantee that, but it's worth a try. I will find a way. ไม่ทันห้ามด้วยซ้ำ Let him go. But if you're planning on going into that domain too, then come with me. After all, I'm just a lawyer. We'll be safer if we team up. ได้เลย By the way, you and Xiao seem pretty close, huh? Yelan got a bit worked up just now, so I just wanted to apologize on her behalf. เขาไม่ต้องขอโทษหรอกจิกไว้เยอะๆก็ดีเหมือนกัน คนที่คิดจะเสียสละตัวเองขนาดนั้นน่ะบางทีก็ต้องรู้ด้วยว่าเพื่อนเขาอยากตายไว้ให้ตายเธอก็เข้าใจแหละว่าอยากจะปกป้องคนอื่นนะแต่แค่ตัวเองหน่อยเถอะนะถ้านายไม่รักตัวเองแล้วนะนายจะมารักเพื่อนอย่างนั้นเหรอไม่อย่านั่นแหละ ด่าไปเยอะๆเลยดี I have to say though, if Yelan hadn't spoken out like she did, I'm not sure she would have gotten through to him. Also, self-sacrifice is something Yelan feels strongly about. She tried to stop whoever it was. ชีวิตจริงไม่เหมือนในเกมนะหุย ก็เป็นยังไงเนี่ยคือในความคิดเขาอะคือบางคนเขาแบบก็แบบฟีลแบบห่วงคนอื่นอะไรเงี้ยแต่แบบทำเพื่อคนอื่นจนไม่ได้แบบดูว่าเฮ้ยตัวเองก็ลำบากนะอะไรเงี้ยมันเกินตัวจนเกินไปเนี่ยสำหรับเขาอะคือถ้าจะมีใครทำเพื่อเขาขนาดนั้นอะเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจนะก็เลยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยอยากให้ทำเพื่อเราขนาดนั้นคือไหนๆถ้าจะช่วยก็ช่วยเท่าที่ไหวก็พอคือไม่ต้องทุ่มเทขนาดนั้นก็ได้ไงซะบางทีมันเป็นปัญหาที่แบบเป็นปัญหาของเราด้วยอะเป็นปัญหาของเราเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยบางคนก็แบบช่วยจนแบบเฮ้ยเขาก็ไม่ไหวอยู่แล้วอะแต่แบบช่วยจนสุดจนแบบตัวเองก็ลำบากไปด้วยอะไรเงี้ยคือไม่อยากให้ทำถึงขั้นนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาที่แบบว่ามันเป็นปัญหาที่แบบปัญหาที่เจอร่วมกันอย่างตอนเนี้ยที่ติดกันในนี่กันหมดอะแล้วมีคนนึงอยากจะเสียสละอะไรเงี้ยก็แบบถ้ามันไม่ถึงที่สุดจริงๆอ่ะก็ไม่อยากให้ทำอย่างนั้นหรอกเนาะในความคิดน้องมันเป็นอย่างนี้
From what I know, she's lost comrades in the line of duty before, and then was rescued herself. Maybe being a survivor is what makes her so against seeing other people sacrifice themselves. ใช่ คือถ้าจะมีใครเสียสละจริงๆอ่ะก็แบบอยากให้รู้นะว่าเฮ้ยไอจิตใจคนที่แบบถูกช่วยอ่ะบางทีมันก็ไม่ได้ดีนะมันเหมือนแย่น่ะอย่างนี้เนี่ยอย่างในเกมเนี่ยคือเล่นจะสละชีวิตเพื่อช่วยคนอื่นเลยนะแล้วคือถ้าเรารอดไปแล้วเราต้องใช้ชีวิตยังไงอ่ะคือแบบเหมือนเป็นตาบาปน่ะHow can things ever be the same again, knowing that your life was saved when others weren't? In a way, salvation can also be a burden. ชีวิตที่ถูกช่วยไว้จะสามารถอยู่ได้จะสามารถอยู่โดยปราศจากภาวะความกดดันได้ยังไงการต้องคอยแบบรับบุญคุณมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกเนาะใช่คืออย่างนี้แหละ คือสิ่งที่อยากจะบอกก็คือนี่เลยคือมันเหมือนกับต้องแบกรับอดีตอะถ้าเราลืมมันไปมันก็แบบมันก็เหมือนกับมันไม่ได้สำนึกในสิ่งที่คนอื่นเขาช่วยเรามาแต่ถ้าเรายังจำแล้วเรายังฝังใจกับเรื่องแบบนั้นอะสุดท้ายก็เป็นตัวเราเองที่จมอยู่กับความทุกข์น่ะ If I were her, I'm not sure I would have done anything different. ใช่ Oh, wait, 1 second. I'll be right there. Yeah. เบ๊ะ Right, that's much safer. Since Ito can't fight right now, I've cast a spell to protect you guys. Oh, Thank you, you, ha. Senpai. Please, be careful. We will. Same to you. All right, traveler, let's go. ทำไมพูดเหมือนโดนดุเองนะหมายถึงเขาดุคุณในกะเหรอไม่เขาไม่ได้ดุนะไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเราอยากปกป้องคนอื่นได้แต่คือเราก็ต้องปกป้องตัวเองด้วยเหมือนกันนะอย่าฝืนนะไม่ว่าจะทำอะไรน่ะอย่าฝืนจนเกินตัวเกินไปเราพยายามทำในสิ่งที่แบบมันมากขึ้นกว่าเดิมได้อะไรเงี้ยถ้าฝืนเกินไปมันก็ไม่ดีนะไหนซิตอนนี้เราอยู่ในเฟสไหนแล้วเรื่องคือเขาจะเล่นจนถึงจบอันนี้ไหมนะเหลือแค่นี้แล้วนี่เล่นให้จบวันนี้เลยดีไหมคงจะทันแหละเนาะ คงจะไหวแล้วเนาะกี่ชั่วโมงแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวนะเริ่มก่อน3 ชั่วโมงเองไปเราไปต่อกันเลยเอาให้แบบหมดไปเลยดีกว่าคุยกันอีกนิดนึงได้ไหม Don't worry. Ushi and I know how to take care of the boss. ขอบคุณนะ I think I can speak for both of us in saying it's not our first rodeo. โปรแล้วสินะ Go on, get out of here. And be careful. ขอบคุณฮะนั่งหน่อยได้ไหม Don't worry. Ushi, I think I can... จะนั่งฮะ Get out of here. ขอนั่งหน่อยฮะ มันน่าถ่ายรูปมากเลยอะเฮ้ยเอาไปถ่ายรูปหน่อยดีกว่าการตั้งค่าทีมถ่ายรูปกันหน่อยทุกคนถ้าอินเหมือนเราก็นานหน่อยใช่ก็อินนะตอนเนี้ยนี่เอานี่ Well. นี่นั่งถ่ายรูปเอาไว้แบงค์เมย์หุยมุมอย่างเข้มเลยเพราะแบบมันอยากจะหามุมแจ่มๆอ่ะมันหายากเวอร์นี่แหละ
ก็เห็นความสัมพันธ์ของเจ้าสองตัวนี้มันดูแบบน่ารักดีที่แบบต่างคนต่างรู้จุกรู้จักกันสิ Gotta take care of the รู้จุก boss. คืออะไรงืองือ I think I can speak for both. Go on. ไปโดนปุ่มนี้แล้วอ่ะคือด้วยความที่สองคนนี้รู้จักกันแล้วแบบเคยไปเล่นอะไรด้วยกันนั่นเลยแบบว่าเฮ้ยมันดูนี่ดีไม่ได้จิ้นนะแต่แบบแค่นี่อ่ะแค่รู้สึกว่า มันดูฮาดีความสัมพันธ์ของสองคนนี้น่ะคนหนึ่งก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคือเป็นผู้ทรงอิทธิพลอีกคนหนึ่งก็หลอกเก่งหลอกน้องเอ๊ะใครวะโอเคกลับเอาคืนมาอยากได้ฮิลเลอร์คืนคือเขาต้องมีฮิลเลอร์เพราะว่าเขาไม่ชอบกินข้าวเขาไม่ชอบกินพวกอาหารน่ะอันนี้คือไงเราต้องทะลุไปนี้ไหม ทะลุได้ใช่ไหมที่นี่ใช่ไหมมีโอกาสได้รับจุดไปกันเลยหักข้อนิ้วกลับ What's this? มิติยุ่งเหยิงเกินจะเยียวยาแล้วใช่ว้าว Huge disc in the distance. Hold on. Is that the fantastic compass? ใหญ่กว่าสมองของเราทุกคนรวมมันโลกันซะอีกใช่คือมันใหญ่เบิ่มไว้อย่างกับยานอวกาศบุกโลก What? That's the best description you can come up with? It's way bigger than that! Well, it seems our theory checked out. In my humble legal opinion, that's almost certainly the magical device I've been looking for. It really showed up. โอ้แล้วมันจะเอาลงมายังไงล่ะนะ But if this really is the fantastic compass, นั่นสิ it's so huge. How the heck am I gonna lug that back to my office? นั่นสิ I mean, come on, Yanfei. Don't give up now. เอายัด Let's เข้า investigate the area first. เอายัดเข้าการน้ำชาไหมเรามีการน้ำชานะเว Are they? เอ๊ะทำไมถึงมี Are กอง they โจร treasure hoarders? They look familiar. Oh yeah, I bumped into these rapscallions a few days ago. เอ๊ะทำไมถึงเข้ามาในนี้ได้อะอย่าให้เราเล่นตัวที่เราไม่เคยมีสุดยอดเว้ยเลยเดี๋ยวใส่อะไรดินี่เนี่ยเราก็ไม่เคยมีเจ้านี่นะเอาวุธ5 ดาวซะด้วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 10% ในการต่อสู้จะได้รับโบนัสความเสียหายท่า 8% ในทุก 4 วินาทีเอฟเฟกต์นี้มีมากสุด 4 ชั้นซ้อนโอเคซ้อนไปเรื่อยๆเนาะไปชอบเลยตีเบาเกินไปอ่ะ There's a smaller disc here. Judging from the appearance and design, in all likelihood, this is the fantastic compass. Why is there a small version of the fantastic compass stuck in the ground? What's it for? บึ้ม Easy Hey, peasy. boom. Just like last time. คือให้ตัวที่ไม่เล่นมา You know, when I ran into them before, I was working on a big commercial case. The defendant hired them to attack me, just to get back at me. ที่ปรึกษาด้านกฎหมายก็ลำบากนะเนี่ย Happens all the time. Luckily, I'm well trained in martial arts, so taking them down was a piece of cake. เก่ง But these are the exact same guys as I met last time. Is this space recreating scenes from my memory? ก็ไม่แน่นะ Maybe this is one of the ways our adversary intends to devour us. Unbelievable. ออมแรงไว้เยอะๆก็ดีนะอะไรอ่ะกระดาษโน้ตเหรอ
เดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะเฟสจดหมายฉบับที่1ฉันขอยืมกระดาษกับปากกาจากท่านบ่อยโบยองโบยังโบยันโบอีกแล้วเหรอโบยังบู มาเขียนจดหมายแต่กลับไม่รู้จะเขียนอะไรดีหวังว่าคนที่บ้านจะสบายดีนะคิดถึงลูกสาวจังเลยโอเคบูย่ะเอ๊ะอะไรอ่ะคือเราหมุนทำไมอ่ะเราต้องหมุนด้วยเหรอIs this a tunnel? This is weird. It feels like it's connecting to another world. Or maybe another time. มัลติเวิร์สทำไมเราเนี่ยเหมือนประตูนี่เลยเหมือนประตูนรกใหม่ครับหมุนนะหมุนไปไหนอะหมุนไปข้างหน้าก็ได้ Huh? A new entrance. Great. ลองดูนะโบหยางอ๋อโบหยางนี่เองเขาไม่เก่งภาษาจีนเลยอะนี่มันก็เหมือนเดิมดิคือเราเข้ามาแล้วมีอะไรบ้างอะมีอะไรเลยก็กลับไปเห็นโบแดง I'd run into some other people here, but apparently not. มีเสียงอะไรบางอย่างนะเธอ The Fatui? เอ๋ Whose memory is this? ของเราเหรอ Watch out! ของเราเหรอ Just as I thought. เอ๊ะของเธอเหรอ Anyone, you're here. I will take you down no matter how many times you show up. Hey, relax. We're together now. เอาละไม่เป็นไรหรอก Incinerate! นี่โอ้ยโอ้ย Gotcha. Quietly now. โอ้โหโอ้โหแม่นมากโอ้โหแม่นมากโอ้โหแล้วมันจะไถขนาดนั้นอ่ะ I didn't practice. จะตายเอาจ้ะเนี่ยจะตายเดี๋ยวเปิดกระเป๋ายังไงนะแป๊บนึงทุกคนกินข้าวก็ได้ไปดูเอ้ยโอ้โหแล้วให้อะไรโอ้โหข้าวอ้าวตายไปแล้วเหรอตายได้ยังไงอ่ะตายได้ยังไงล่ะเนี่ยไปดูเอ้ยคืนชีพนะโอ้อับอายมากเวอร์มาตายตรงไหนไม่ตายมาตายในสภาพนี้คือแบบแซดจริงจังเลยกินข้าวนะกินอะไรดีอ่ะนี่ไหมกินแบบเบิ่มๆนะบูยาลืมไปไม่ใช่มอนฮัน Incinerate! Gotcha. This was well done. นะ
An unfortunate fault. นี่แน่นี่แน่นี่แน่ Let's move. นี่แน่ไม่โดนนี่แน่ Busted. Mustn't give up. But can I โอ้ยยังมีอีกเหรอ see เอ๊ะ in the compass? It's just tired. Leaving so soon. โอ้โหตกใจ No escape. Busted. Quietly now. Game's up. Fun's over. Yet can't run from death. Amateurs. And still they dare to come after me. You've still got it. เสียงเมื่อกี้ Remember how I said I'd seen some illusions myself? Those were the same words I heard last time. The space seems to be reproducing that memory. Now that you know, at least we're all on the same page. He said the word fantastic. Was he talking about the fantastic compass? Yanfei, see that thing on the ground? Yeah, we Yeah. tinkered with it. That's how we met up with you. I guess it's a miniature version of the fantastic compass in the distance. It has a close connection to the entire space. อืม It looks somewhat familiar. มัน Let me think. เหมือนนาฬิกาที่เราใช้เป่าเวลาเลยอะไปยังจุดต่างๆมันเขียนไปยังจุดต่างๆดูเหมือนจะสามารถเปลี่ยนเวลาของพื้นที่นั้นและข้ามไปยังเวลาต่างๆได้การกระทำบางอย่างในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นอาจส่งผลต่อช่วงเวลาถัดไปคราวนี้ก็น่าจะเป็นพัซเซิลเพิ่มขึ้นมาอีกสินะข้างหลังเอ๊ะนี่แค่นี้เหรออ๋อน่าจะเกี่ยวกับตำแหน่งเข็มหรือเปล่านะนี่ไงมีต้นไม้ทำอะไรกับต้นไม้ได้ไหมอ่ะ นี่ไงถอนได้ไปข้างหลังนะอ๋อจังเลยมันไม่ได้แล้วดูก็ได้เราต้องหมุนไปทางไหนไงถอนต้นไม้แล้วไหนลองดูสินี่ถอนแล้วข้างหน้าเอ้ยนี่ไงเราก็จะได้ไปแล้วแล้วอีก2 อันล่างเราจะไปยังไงวะนี่ทำอะไรกับมิตินี้ได้ไหมอะเหมือนทำอะไรไม่ได้เลย Another new space. If everywhere within this space follows the same rules, there must be another small fantastic compass somewhere around here. Bosacious. I can't believe someone like you would end up as a lost soul underground.
เซียว No enemies. Hold on. Wait, is the enemy hiding itself? Oh no, we should go help him. Stay back. เอ๊ะ This is my fight. Do not come near me. เอ๊ะแต่ไม่มีใครคือสู้คนเดียวนี่คือคนเดียวแบบไม่มีใครสู้ด้วยอย่างนี้อ่ะ Filthy monsters! Eh? So many people have died at your hands. I lured you here to this underground space because I found your weakness. Hiding and ambushing from the dark is Bosacious' signature tactic. Die here with me. Huh? How did a valiant warrior like you die here? เว้ยอะไรอ่ะ Uh-oh. This is not going well for Xiao. No matter. I know how this ends. เอ๊ะเราเก็บของได้นี่อู้อ้าวก่อนหน้านี้ไม่ได้เก็บกระดาษเลยอ่ะ Look, Bosacious is showing signs of fatigue. Bosacious, martial Vitris. Even your strength is พูดทำไม finite. เนี่ย But your illusion is not as mighty as you. This is not you in all your glory. I wonder what Rex Lapis would think if he saw what had become of the first Yaksha. Leave! I'll deal with the rest. We can't let the monsters get to the surface. Everyone, remember, we must hold the line at 60 miles outside the chasm at all costs. ตุ้ง Here! อ่ะอ้าวไหวไหมหนุ่ม Enough! Phantom, be gone! ฮือ Xiao, are you okay? นั่นสิเคลียร์เปล่าวะ This is my purpose. Don't worry about me. So your invisible opponent was the legendary Bosacious, Martial Vitris? อ่า Yes. So excuse my stubbornness. Bosacious has been missing for centuries. This may have been the last time I will ever see him. แต่ก็เห็นแค่ภาพลวงตาไม่ใช่หรือไง He was saying something about holding the line at all costs. He fought here. The nameless Yaksha from the legends. It was... But didn't you say he'd always announce his name? How could his name be lost to time? What happened? นั่นสิ I don't know. Maybe he forgot who he was. Because the karma you spoke of drove him. Bosacious had already gone mad before he disappeared. There was no way of knowing if his memories were intact. He still took part in the Battle of the Chasm despite having gone mad? นั่นสิ We Yakshas are not a race that thrive in peacetime. It's likely that he was drawn by the scent of bloody war. Slaughter is what we do best. Maybe it's the only thing we know. โอ้ This battle confirmed my suspicions. As we had speculated, this space reflects information from people's minds. In other words, despite going mad, Bosacious came here. The illusion we saw just now is the impression he left behind. This space recreated him as he was during the battle. The way he fought was so self-destructive. ได้ต่อสู้กับอสูร Bosacious's illusion said he'd discovered the monster's weakness and lured them underground. What kind of place could this be? Defeating Conria's monsters is no small feat, that's for sure. Guys, it could just be me, but I think I'm suddenly feeling more tired than I was. โอ้โห This space is really starting to affect us. I believe Bosacious stayed here underground. But now he is gone, and only his illusion remains. If we don't leave, we may meet the same fate. อืม Time to move on. You fought well, Bosacious. Goodbye. บายบายนะทำไงอ่ะ ไปไงเนี่ย
ขึ้นข้างบนได้ไหมขึ้นข้างบนไม่ได้แล้วเราจะขึ้นยังไงเราจะไปยังไงไปยังไงไม่ได้มันมีพัซเซิลอะไรไหมมันพังไปแล้วอ่ะเราต้องย้อนหรอเราจะย้อนยังไงอ่ะนาฬิกานาฬิกามันย้อนกลับมาตรงนี้โอเคตกใจนึกว่าหล่นเหวไปแล้วนี่แน่ดึงแล้วเรียบร้อยแล้วก็เข้าหมุนทางนี้เนี่ยถูกแล้วเราก็เข้าไปเลยทีนี้ตรงนี้ก็เปิดอยู่แค่มีไม่ชอบแมงมุมนี้ไม่น่ารักไปไหนต่อเราไปทางนี้ดีกว่าทางที่ไม่เคยไปนะข้างหลังเรียบร้อยแล้วเราก็ไปข้างบนแล้วนะติดมีของนี่ยังไม่เก็บไหมนะคุณนากามันเป็นพัซเซิลที่แบบไม่ค่อยชินนะมันแบบเหมือนเข้าไปในไมน์คราฟต์อะเหมือนเข้าประตูนรกได้เลย Okay, let's see. เดี๋ยวสิจดหมายฉบับที่ 4ตั้งแต่ออกมาลาดตระเวนกับพรรคพวกก็ไม่รู้ว่าเราเดินทางมานานเท่าไหร่แล้วแต่จากข้อมูลที่เราตรวจพบเหล่าอสูรสูญเสียพลังไปหมดแล้วและส่วนใหญ่ก็หายไปแล้วด้วยครั้งนี้พวกเราได้รับชัยชนะครั้งใหญ่เพียงแต่ทุกคนไม่อาจกลับบ้านได้อีกต่อไปแล้วปีนี้ลูกสาวของผู้หลานอายุได้2 ขวบแล้วคุณยายของชิงหมิงก็อายุมากแล้วพวกเขาต่างก็เป็นห่วงที่บ้านมากแม้ว่าฉันจะตัวคนเดียวไม่มีครอบครัวก็เถอะไม่มีใครไม่อยากกลับบ้านหรอกแต่พวกเราที่อยู่ที่นี่ต่างก็ถือเป็นครอบครัวเดียวกันสถานที่แห่งนี้ลึกลับมากไม่ใช่เพียงเพราะในใจเราคิดถึงบ้านแต่ที่นี่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเมื่อลาดตระเวนมาถึงที่นี่จะมองเห็นทิวทัศน์ที่มีเฉพาะที่บ้านเกิดเท่านั้นเมื่อก่อนเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านพูดถึงเรื่องราวที่ชาวหลี่เย่ขึ้นเขาไปขุดแร่ว่าอย่างน้อยก็มีมานานหลายร้อยปีแล้วแต่ที่นี่ก็ดูไม่เหมือนกับเหมืองแร่เลยไม่แน่ว่าฉันที่โตมาในเขตเหมืองแร่อาจจะคิดถึงบ้านมากเกินไปก็ได้เลยมองเห็นที่นี่กลายเป็นแบบนี้อยากกลับบ้านชะมัดไม่เหมือนเลยนะไม่เหมือนเลยมันเป็นพัซเซิลที่ดูแบบย่อมเกี่ยวกับเวลามันแบบIt looks like these were letters written by the Millelith soldiers who stayed here. หมายถึงประตูใช่ปะคือที่เขาว่าเหมือนมันคือเนี่ยเวลาเข้าแล้วมันจะหยืดๆอ่ะภาพมันจะหยืดๆอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าเหมือน So who's this Boyang they mentioned? คนที่ชื่อโมยองในจดหมายคือใคร Boyang was one of my ancestors, the one who didn't make it back. You mean Boyang fought alongside Bosacius? I believe so. And the Millelith soldiers were their brothers in arms. I guess now we have a pretty good idea of where everyone that went missing ended up. Yes. So scary.
Come ครั on, บเนี่ย let's not stay here. I have a gut feeling that sooner or later we'll connect all the dots. And then, we'll finally know the truth. Still, who knows how this space is planning on revealing the answer to us. เหลือที่สุดท้ายแล้วนะไปข้างหลังนี่ปึ้มนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวเขาอ่านจดหมายฉบับที่2กับที่3ให้ฟังเนาะจดหมายจากโปยังอันที่2ฉันเขียนแทนพี่ผู้หลานหวังว่าครอบครัวของเขาจะสบายดีเช่นกันถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ซะก่อนก็ว่าจะกลับไปฉลองเทศกาลเลนเทิลไลท์สักหน่อยจดหมายฉบับที่3ตอนนี้น่าจะผ่านมา10 กว่าวันแล้วที่พวกเขาพัดหลงกับโบยังและโบซาเชียสอีกแล้วเหรอเขาจำชื่อไม่ได้ แต่พรรคพวกที่อยู่ด้วยกันบอกว่าบอกว่าเพิ่งผ่านมา3 วันเองฉันไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกแล้วไม่อยากจะเสี่ยงด้วยฉันอยากกลับบ้านแต่กลับไปไม่ได้เย้ฉบับที่4ก็เป็นตะกี้เนาะที่ได้เขียนกันไปได้อ่านกันไปเนาะไปกันเถอะยืยประตูยืยแล้วก็มาเจอกับประตูยืยThere's nothing here at all. โอ้โอ What a creepy space. คล้ายๆกับที่เรามาหรือเปล่านะ It has the feel of the abyss. สิ But where are the opponents? ท่าทางจะเป็นเพียงความทรงจำของฉัน Your memory of what? ความว่างเปล่าเหล่านี้คือพลังของอาบิส The abyss? So, this place is created purely based on your memory? คงจะใช่เพราะว่าฉันจำได้ไม่มีวันลืมทุกครั้งที่เจอมันก็ทำให้รู้สึกแย่ทุกที ฉันออกเดินทางเพื่อพาเธอกลับมาฉันจะจินตนาการถึงวันพรุ่งนี้อ่านไม่ทันใช่แล้วฉันหาทางพาทุกคนไปจากนี่แล้วตามหาทุกบัตรอ่านไม่ทันอีกแล้ว ทุกคนใครอ่านไม่ทันเหมือนเขากดพอสนะ ลูมินไม่ใช่ลูมินนั้นนะไม่ใช่คุณลูมาลูมินนะแต่เป็นลูมินน้องสาวเอเธอร์นะ Lumine, wait! ในที่สุดเราก็ได้ยินเสียงของแซค คุณภาคตามเข้าไปนอนบิ๊ก Huh? What's that shiny round thing on the ground? เหมือนนาฬิกาตะกี้เลยอ่ะ The fantastic compass. ใช่ไหมใช่ In the other spaces, the fantastic compass was always partially buried in the ground. But this one is lying flat, intact, as if somebody left it here. อย่าบอกนะเกี่ยวกับน้องเราอีกแล้ว Oh, she was just a figment of your imagination? So, she appeared as an illusion because you miss her so much, huh? ให้รับรู้ได้ว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่อย่างน้อยพวกเราก็เจอสิ่งนี้เนาะ โอ้ไพมอนอย่าเศร้าไปเลย Yanfei, are you sure this is the fantastic compass you're looking for? ลูมิน ภาษาอังกฤษใช้คำว่าลูมินแบบมีนแต่เขาชอบอ่านว่าลูมิน I think so. There were no pictures in the will, but based on the description, it seems to check out. ไม่มีว่าเลยนะ Yelan? What is it?
เจออะไรเหรอ From the design and build, this fantastic compass looks extremely similar to the catalysts used by my clan. I just need to do this, and... เหรอ Someone's used this before. There may be a hidden message inside. Let's get out of here and find somewhere safer. ไป All right, here we'll be fine. Take a moment to catch your breath while I try to unlock the fantastic ไม่เหรอ compass. เขาชอบอ่านตามเสียงภาคภาษาอังกฤษถึงแม้ว่าจะติดนิสัยแบบว่าเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยตามภาษาตัวเองอะไรเงี้ย Now that I've found the fantastic compass, my work here is done. But if the Bosacious we saw was just an illusion, will we really be able to take anything we find here back to the outside world? Within yin and yang, among the 5 regions, water, fire, wind, and thunder cycle like the seasons. Grasp the 7 heavens from the ground. Open wide the 3 gates. All the world within reach. เฮ้กำลังเรียนรู้ที่จะควบคุมมันสินะ สู้ๆฮะเป็นกำลังใจให้เราไปหาเจ้าเตี้ยน้อยตรงนี้ดีกว่าแปลไทยคือแย่มากนะเขาไม่แปลให้อ่าน แปลอะไรเหรอ หมายถึงแปลชื่อน้องเหรอ Bosacious was the leader of the 5 Bosacious yakshas under Rex Bosacious Lavis's command. He could control electro energy. อ่า Unlike me, he was both a formidable warrior and a talented commander. อ๋ออย่าร้องนะ ไม่ร้องเทพหินอยู่ข้างหลังนายแล้วนะ แบบมองลงมาแบบคอหักเลยอะไม่เป็นไรนะหนุ่ม ไม่เป็นไรนะหนุ่มน้อยคือเตี้ยจนต้องหักคอมองอย่างนี้เลยนะ หยอกโอเค เราออกไปเลยแล้วกันเนาะ Well, this is not what I was expecting. บูลลี่ บูลลี่ส่วนสูง Oh, seems like you've made a new discovery. ฮ่าโอ้มันเหมือนจะเป็นบันทึกที่ใครบางคนเขียนขึ้นมา ข้าคือวัวยัง ข้าจะจดบันทึกทุกสิ่งที่รู้ไว้ในนี้เพื่อให้คนรุ่นหลัง ที่ได้เห็นข้อความนี้ได้รับรู้สิ่งต่างๆ ที่ข้าเคยได้ประสบพบเจอมา ข้าและน้องชาย โอ้หลงเฉารับคำสั่งจากชิชิงให้เร่งนำแฟนตาสติกแคมปัสคอมเพสแคมปัสเฉยเลยคือแบบเหมือนหิวขนม ไปช่วยกองทหารมิลลิลิตที่คาเซิมแต่ว่าอสูรที่นี่ร้ายกาจมาก กลุ่มคนของเราบาดเจ็บสาหัส หากไม่ได้ยักษ์สายื่นมือเข้าช่วยเหลือข้ากับน้องชายคงทิ้งชีวิตไว้ที่นั่นแล้ว ยักษ์สาตนนี้มี4 กรท่าทางคุ้มดีคุ้มร้าย แม้แต่ชื่อของตัวเองก็จำไม่ได้ และตอนที่คุ้มข้างเขามักจะเรียกคนรอบข้างว่าอาราทัสเมโนเกียสแล้วอะไรแบบนี้ พลังของเขาคือสายฟ้า ทั้งยังเก่งกาจห้าวหาญราวกับแม่ทัพใหญ่ในสมัยโบราณ พวกเราติดตามยักษ์สาต่อสู้กับเหล่าอสูรร้ายอยู่10 กว่าวัน จนรอดออกมาได้ที่สุด งูมีจุดอ่อนอยู่ที่ตำแหน่งหลังหัว7 นิ้ว อสูรร้ายก็มีจุดอ่อนเช่นกัน โอ้ยลิ้นพันกันอีกแล้ว ยักษ์สาสังเกตเห็นจุดนี้จึงได้วางแผนขึ้นมาในสงครามครั้งก่อน พื้นดินของแคสเซิลพังทลายจนเผยให้เห็นวังใต้ดินลึกลับขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านล่าง และจากที่สังเกตดูก็พบว่าเมื่ออสูรเข้าไปใกล้วังใต้ดินแห่งนี้มันจะอ่อนแอลง พวกเราจึงคิดว่า
บางทีใต้ดินอาจมีพลังบางอย่างที่สามารถควบคุมอสูรจากคาโนยาได้ มีผู้คนล้มตายไปมากมายเหลือไปมากมายเกินไป ตรงนี้จะเป็นเล่นต่อกันเลย ต้องรีบยุติการสู้รบโดยไวที่สุด ข้ากับหลงเฉียวต้องตกลงกันว่าจะให้ข้าเป็นคนถือแฟนตาสติกคอมพาสและนำกองทหารมิลลิลิตบางส่วน ตามยักษ์สาลงไปใต้ดิน ไปในวังใต้ดิน เราจะล่อพวกอสูรเข้าไปในส่วนลึกที่สุดของวังใต้ดิน ข้ากับยักษ์สาต้องช่วยเหลือเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ทำไมโลกจบการอ่านน่ะข้ากับยักษ์สาต้องช่วยกันผนึกจากข้างในให้สำเร็จโดยมีหลงเฉียวคอยสนับสนุนจากข้างนอกอีกที เพื่อให้มั่นใจว่าผนึกได้แน่นหนา ถ้าทำตามแผนนี้สำเร็จก็จะรักษาแนวรบของแคสซึมไว้ได้ เพียงแต่ข้ายักษ์สาและกองทหารมิลลิลิตที่ตามไปด้วยจะต้องติดอยู่ในวังใต้ดินก็เท่านั้น ถ้าทำสำเร็จจะเกิดผลดีอย่างยิ่งยังไงก็ต้องลองดู เหล่าทหารตรวจสอบกันทั้งวันทั้งคืนจนแน่ใจว่าเมื่ออสูรเข้าไปในวังใต้ดิน พวกมันจะพวกมันจะอ่อนแอลงบ้างเท่ากับถูกพลังบางอย่างกัดก่อนอยู่ ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้บางก็สิ้นชีพบ้างก็พลัดหลงกับกองทหารและไม่กลับมาอีกเลยอสูรร้ายจะหายไปอย่างนี้หรือเปล่านะ ภายในวังใต้ดินนั้นแปลกประหลาดมากฝ่ายหรือแย่เหลือแค่ข้ากับยักษ์สาเท่านั้นที่รอดชีวิต ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว ยักษ์สาบาดเจ็บสาหัส ทั้งยังสติฟั่นเฟือนอีก ดูท่าคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว แม้ว่าข้าจะยังมีสติอยู่แต่ก็พลาดเลือนเต็มที ข้าไม่รู้ว่าตัวเองติดอยู่ใต้ดินมานานเท่าไหร่แล้ว ยักษ์สาชวนข้าออกไปจากที่นี่เพื่อกลับขึ้นไปข้างบน แต่เขาคงลืมไปแล้วว่าพวกเราถูกกำหนดแล้วว่าต้องอยู่ที่นี่ วังใต้ดินแห่งนี้เรากลับมีชีวิต ตอนแรกเกิดรอยแยกบนพื้น พวกเรากระโดดลงไปสู่ใต้ดินเพื่อดำเนินการตามแผน และข้าก็เห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่ารอยแยกมันค่อยๆสมานกันอย่างเงียบแต่ข้าพูดมันออกไปไม่ได้ เพราะนั่นเป็นแผนเดียวที่เรามี ต่อให้โจมตีมันรอยแยกที่เกิดขึ้นจะกลับมาสมานกันอยู่ดี บางทีก็เร็วบางทีก็ช้าเอาแน่วันเอานอนไม่ได้ จากที่กล่าวมาการที่เผลอทำลายพื้นดินระหว่างการต่อสู้ ก็เหมือนกับการทำลายเปลือกหุ้มของวังใต้ดินแห่งนี้นี่เราหลงเข้าไปในท้องของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มหึมาและกำลังถูกมันค่อยๆกลืนกินเข้าไปอย่างช้าๆอยู่หรือเปล่ากันนะอสูรร้ายน่าจะตายกันหมดแล้วล่ะในที่สุดพวกเราก็จะกำจัดพวกมันได้สำเร็จข้าเดินไปหลายเส้นทางแต่ก็หาทางออกไปไม่เจอเลยยักษ์สาตายแล้วมีข้าเหลือรอดอยู่แค่คนเดียวข้าเห็นครอบครัวเห็นภรรยาและลูกพวกเขาเดินทะลุผ่านข้าแล้วหายไปบางทีข้าอาจเสียสติไปแล้วก็ได้ไม่งั้นจะเห็นครอบครัวที่อยู่ไกลถึงท่าเรือหรือเยกไว้ได้ยังไงอยากกลับบ้านชะมัดข้าจะออกไปได้จริงๆไหมนะหลงเสี่ยวบางครั้งข้าก็รู้สึกแค้นเคืองเจ้าทำไมถึงไม่เป็นเจ้าที่ต้องมาทรมานอยู่ที่นี่แต่ว่าหลงเสี่ยวในฐานะพี่ชายของเจ้าข้าดีใจเหลือเกินที่ทำให้เจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าเหนื่อยจังคิดอะไรไม่ออกแล้ว This information was left by a thaumaturge called นั่นสิอนาถอะคือแบบ who, as you know, is the missing ancestor that I came here to investigate. สิ่งที่นักเวทชื่อโบยังทิ้งเอาไว้ซึ่งเขาก็คือบรรพบุรุษที่หายตัวไปคนนั้นที่ฉันอยากสืบหา All this information, it was left by your ancestor? Hundreds of years ago, two of my ancestors, brothers, were gifted the fantastic compass by someone of great importance. They brought this device to the chasm and joined the war against the monsters of Conria. They set out together, but only one of them made it back, minus his sanity. Karma. Hey. Correct.
One possibility is that when they fought alongside Bosacius, they were tainted by his karma. Neither of them had visions, so they wouldn't have been able to resist its effects for very long. From reading through this, it sounds like Boyang ended up staying here for good too. Well, this is just wonderful. So, that's it. There's no way out. What do we do? Are we gonna die here? But Paimon doesn't wanna die! ลูกไพมอนตั้งสติลูก Paimon's had enough of this place! Let me out! น้องพังไหมลูกWhat was that? Huh? I got it! I just had a thought. Give me a second, I just need to double check. Traveler, I just realized something. Okay, so on my way here, I was studying the will the whole time. But I didn't give any thought to the book that the will was inside of. I don't know it verbatim, but I have read it before. The gist of the story goes like this. Millennia ago, an Adeptus made a magic device to seal away evil monsters. Later, he made good friends with a human and gave the device to him to use as a catalyst. A few years later, great demons haunted the mountains. The mortal and the Adeptus joined forces to exorcise them using the same device. And that's not all. The book also says this. When mortal and Adepti powers are combined, one can move the heavens and shake the earth. This contraption is proof that mortals and Adepti may coexist, that there is unity between heaven and humanity. I have both Adepti and human lineage. Maybe my power can work. What? I mean, the effect only lasted an instant because I'm not strong enough. But still, we must be on the right track. And look, something seems to have been activated inside the fantastic compass. By heaven's might and the gods of the 5 regions, Yaksha and mortal together take this contraption in hand. That's their voices from when they made the seal. Bosacius and my ancestor. They sealed off this space at the top together. รู้ได้ไงอ่ะ I see. It makes sense now. จิตปั้นขนาดใหญ่ที่เห็นได้จากตั้งตอนนั้น ตอนที่เห็นคริสตัลก้อนนั้นตกลงใส่รุนเซอร์เพนต์ดูเหมือนจะมีการปะทะของพลังเกิดขึ้น หรือแรงปะทะของพลังส่งผลให้มิติตื่นตัวช้าลง และเกินกินพวกเรา หรือเพราะว่าแรงกระแทกครั้งก่อนทำให้ทางเข้าในพื้นดินคลายตัวกันนะก็ไม่แน่ นอกจากนี้ดูเหมือนว่าเราจะไม่เคยเห็นมอนสเตอร์จากอาบิสในมิตินี้ ทั้งสองอย่างนี้จะมีความเกี่ยวข้องกันไหมนะ Everyone, let's go back and meet up with Ito and Shinobu. I have a suggestion to make. Paimon can barely move anymore. Oh, why can't we get out of here? Paimon doesn't want to die. Paimon wants to stay with you. โอ้ยน้องไพบอนมากอด Paimon, just hang in there, okay? Trust me, there's still hope. Let's ใช่ go. น้องห่วงนะถ้าออกกันไปไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราพาวับยังมีเควสใหม่อีกเหรอยังไม่จบอีกเหรอมันเยอะแยะมากเลยนะทุกคนเราจะจบกันกี่โมงกันนะ6 โมงเย็นเราจะจบกันไหมเย้มาแล้วล่ะพวกนายตื่นแล้วยัง Shinobu, Ito, we're back. ตัวเป็นไงบ้างอะ He must be exhausted, because he still hasn't woken up yet. But he's not in any serious danger, so don't worry.
โอเคดีไปเนาะ What about you guys? You found something, didn't you? It's written on your faces. But whatever it is, it's bad news, isn't it? โอ้ยพ่อมน We found the fantastic compass. The previous owner left a message inside, and from the looks of it, there really is no way out of this space after all. It seems like the previous owner was stuck here forever too. Shoot! แต่เราไม่เจอเขาเลยนะ This isn't over yet. Listen to me. Just now, I tried channeling my power into the fantastic compass, and it responded. But all that did was activate the records from when the seal was created. Right, but the issue wasn't with the compass. It was with the method. Remember what the book says? When mortal and adepti powers are combined, one can move the heavens and shake the earth. Only when a mortal and an adeptus combine their powers can the fantastic compass be fully activated. I'm a mix of human and adeptus, so the fact that the fantastic compass responded to me shows that the system is still functional. Lucky for us, we also happen to have a full adeptus and a human with training in the magic arts. Interesting. So that's what was going through your head. ใช่ต้องให้เคียวกับเยลันร่วมมือกันถึงแม้ว่าจะเคยกัดกันมาก่อนนะ So, an adeptus and a human need to channel their power at the same time? Yes, if my guess is correct, then when both of you put your full power into the fantastic compass, we should be able to completely reactivate it, maybe even reverse it. Yay! Last time, it was used to seal the intersection between this place and the chasm. If we can reverse it, then we're home free. Awesome! So there's still hope? You bet. Your idea seems reasonable. Okay, well let's all take a quick break. We'll give this thing a try once we're ready. Oh boy, Paimon's so nervous. ไม่ต้องกลัวนะ Yelan, Xiao, how are we looking? I'm all set. I'm ready. ออกมา Oh, but Yanfei, there's one thing you might need to mentally prepare yourself for. I'm afraid you probably won't be able to take the fantastic compass out of here. From what I can tell, everything within this domain is the result of disordered space-time and memories. We all came here for different purposes, and everything that's happened here has been in response to our own imaginations and conjecture. Terrifying, but also a miracle. This space, well, it's more than just a space. Whether there's some kind of higher power at work here, I don't know, but the whole time, it's been reading our minds and responding to us in the form of illusions. Also, according to the history of the chasm, this place must have existed for a very long time. What could have created it? ฉันจำได้ว่าด้านนอกมิติยังมีงูยักษ์อยู่ตัวหนึ่งด้วยอ่ะ Oh, that. Yeah, I was there too. Huh? Wait a second. It was you that shot that arrow? Who else did you think it was? เกี่ยวข้องกับพื้นดินมีรอยแยกเปล่า That นะ snake is probably a remnant of Conrion's civilization, and crystals are highly effective against it. Maybe there was some sort of opposing reaction between those two forces? If so, I'm extremely sorry, everyone. It looks like I might be the one responsible for all of this. ไม่เป็นไรนะ No. You're just trying to help us and solve the problem. You're definitely not to blame for what happened. If you say so. You could almost liken this bizarre space to a living being that throws all kinds of hallucinations at us to deceive us. Everyone we've seen here, and all the paths we've walked, it all ceased to exist 500 years ago. Additionally, most of the things here are static. So if we really do manage to escape, then once time starts moving normally again, the fantastic compass will likely disappear. That's actually what I think too. That's precisely why it's such a miracle that we even found the fantastic compass to begin with. This whole thing feels like we're breaking free from our shackles using a spear that by rights should not exist.
This is a long shot, but it may be our last chance. So, whose wish was it that summoned this device? Perhaps it was. But maybe there's another reason. Your incredibly strong commitment to your search. It's a shame that we couldn't find your family. But if they were here, I'm sure they'd want nothing more than to see you being rescued from this place. I gotta say, it does intrigue me, the way we all ended up here together. If this is fate, then let's grab it in our hands and turn it around. Leave the boss to Ushi and me. We're ready. Traveler, take care of Paimon. Yanfei, you might need to come closer to me when the time comes. Sure. I know. ยังเป็นไงคาซีน Stars align, bestow your light. Evil purged by thunder's might. Spirit curbed, pneuma surge. By dictum divine, heed these words. Do as I command! Aha! The fantastic compass is an amplifier. Maintain this energy level, and we may stand a chance. I will maintain the energy flow. Understood. Everyone, stand back. I shall hold the line by sealing the surface. As Yakshas, we must fight for this world. Wow. Lattice, falling in! เหมือนเปิดลิฟต์เลยฮะเว้ยเอ๊ะอะไรน่ะ Watch out! โอ้ This trip may be dangerous, yet you insist on going. I have guarded this place for several hundred years. Only to seek the nameless Yaksha do I request your approval. ว้าปู โอ้โอ้ ไหวไหม You can't keep this up. Your strength won't last. ไม่เอานานุ่มโอ้ไม่เอานามาขนาดนี้เพื่อเอ๊ะว้าย
ผล่มาน้อยๆแต่โผล่มาเท่ๆทุกคนเว้ยยินดีต้อนรับคุณอีวานะไดยินดีต้อนรับนะครับ That was close. I thought you were gonna get left behind. I'm so glad you're okay. That was terrifying. I know what you were thinking, but... Never mind. I know I can't talk you out of a mindset that's been built up over a lifetime. I don't think we were ever going to reach an agreement over the final strategy. But in the end, it was thanks to you that we managed to escape. So, thank you for saving us all. No. I could not have done this on my strength alone. ได้แล้วก็ขอบคุณยะหลานด้วยนะ It looks like everyone got out unscathed, but you all นาย look ไม่ใช่ pretty แค่องค์เดียวหรอก exhausted. นะเสียว Rest ใช่ up. There's no hurry to move ว่า on ไม่ใช่ from here. คนเดียวที่มีพลังคือแบบปู่โผล่มาคือแบบจังหวะเท่มากโห As for me, I'm gonna check the area for any unusual activity. She's gone. Paimon didn't even get to say thank you. เดี๋ยวค่อยหาเวลาไปขอบคุณก็ได้เนาะ Maybe Yelan really doesn't believe she made a contribution. It seems like she's convinced Zhao saved us all, including her, and she doesn't know what to say to that. ก็พอจะเข้าใจนะ And since it's not easy to persuade Zhao of anything, maybe Yelan's just given up trying to talk to him. Zhao, she's criticizing you. I am not. You speak only the truth. I have no quarrel with that. ก็ดี I will keep your words in mind. สงสัยจะคิดได้หน่อยๆแล้วละมั้ง Really? Well, that's great. I count that as quite an achievement. It was a perilous situation we were faced with underground, and it took every single one of us for any of us to make it out alive. I feel lucky that we didn't lose anyone along the way. ตอนนี้นายก็รู้แล้วว่าจงหลีเองก็เป็นเทพแห่งหินตัวจริงไอ้คุณใด ก่อนหน้านี้เหมือนไม่แน่ใจว่าคุณใดมาทันไหมนะมันมีคัสซีนที่แบบว่า ก่อนที่เสี่ยวจะลงมาเนี่ยก็คือไปคุยกับพี่จงแล้วด้วย แบบว่า ตัวเองปกป้องที่นี่มานานแล้วนะ คืออยากจะขอลงมาข้างล่างนี่น่ะ อะไรงี้น่ะจงก็ห้ามแล้วนะว่ามันอันตรายนะหนุ่มอะไรอย่างนี้แต่ก็ก็เคารพเจ้าหนูแหละ ก็เลยให้มาสุดท้ายพี่จงก็มาช่วย ดีเวอร์ ออกจะเด่นนะ ใช่บทอย่างเด่นเลย คือแบบออกมาแค่แบบใช้ผ้าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบหล่อเท่ Wait, so Ballchecker still hasn't woken up yet. Surely he's not gonna stay asleep forever, is he? กลายเป็นเจ้าชายนิทราไปแล้วอ่ะ ไปมอนไปจุมพิษดิ Let's go check on him. อาจจะต้องการความ เดี๋ยวนะ I slept like a rock. Good times. อันนี้คือ What you doing? What's going on? Why are you looking at me like that? ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่หว่า Are you in any pain? The head? What about it? Is there any brain damage from the impact? You need to tell us if you're not feeling well. You weren't that bright to begin with, so if we add brain damage to the equation... Oh, brother. ปกติก็ไม่ฉลาดอะไรอยู่แล้ว ถ้าสมองถูกกระทบกระเทือนอีกแล้วก็ ไปมอนปัดจัด What the heck are you guys talking about? I'm fine. I had an epic power nap, and now I feel like a million more. คือในระหว่างที่คนก็สู้กันนายก็หลับไปเฉยๆเนี่ยนะ Huh. I feel like I'm forgetting something, though. Oh, yeah! Wait, weren't we underground? How did we get back up here? It's a long story. We'll fill you in later. Ito,
We're indebted to you, Shinobu, and Ushi. We couldn't have escaped this predicament without your help. I'm the reason you all got caught up in this. Please accept my apologies, and let me find some way to compensate you for the trouble. นายไม่ใช่อยากอิโตนายมันบัวบ้องใช่อยากบ้องเลย Ah, crazy talk. You helped us first. Of course we're gonna return the favor. Hey, if it weren't for you, we'd still be in a Liyue jail cell right now. That's not quite correct. You'd be in jail, not me. Good point. Well, okay then. How about this? To celebrate our newfound friendships, how about you let me take you to Liyue Harbor for some sightseeing and a proper meal? ก็ดีนะ I like the sound of that. Now that you mention it, whew, I am famished. Oh, I can barely walk here. I'm hungry too, Senpai. Why don't we head straight over? Paimon too! Paimon wants to come too! ไพมอนพวกเรายังมีธุระให้ต้องทำนะเฮ้ย อ๋อ Alright, well, I promise I'll take good care of your friends from Inazuma. Take it easy, okay? What we just went through was a lot. เที่ยวให้สนุกนะ Yelan left already. I was gonna treat her to some tea. But I'll take this to mean we're square. โอเคอันที่คือคุยกันรู้เรื่องเหรอ Oh, yeah? Is that right? Wow. Okay, I'll let him know. ฝากด้วยนะเจ้าคนบ้องตื่น Traveler, flying lavender melon, Ushi has a couple words he'd like you to pass on for him. อะไรเหรอ Oh, I want to hear this. Me too. Count me in. Good idea! Let's do that! อือหือ Paimon never would have guessed that Ushi was so gentle and thoughtful. ตรง Never judge a bull by its cover, huh? ตรงข้ามกับอิโต้เลยนะ Sometimes the profoundest truths can also be the simplest. I think Ushi's words may well come in handy. You betcha! Just leave it to us. Alright, Ito, Shinobu, Ushi, let's go. Oh, yeah! Grub time! See you next time. เกี่ยว Finished taking care of business? Uh-huh. Oh, there wasn't any business. We were just saying goodbye to our friends. You're still here. I saw the two Inazumans leave with Yenfei, heading towards Liyue Harbor. Aren't you going with them? We still had some stuff we wanted to say to Xiao. I figured as much. I've checked the area. Nothing strikes me as out of the ordinary. Looks like this chapter has come to a close. Now, I just need to take care of the confidentiality issues. Let's hope our friends from overseas can keep their mouths shut. For their We got it! We got it! We'll make sure they don't say anything. Please don't hurt them. Oh. บางทีหลานก็ร้ายใช่เล่นนะ You figured me out, huh? All right, I'll quit pulling your leg. Everyone really rose to the occasion this time. I won't ever forget what we went through. Where could that strange space have come from? And how has it existed down there undetected for so many years? I have to investigate this further. I have a feeling that whatever lies behind all this runs deep. Maybe so deep that no one can be allowed to know. Also, I think someone helped us out at the last minute. They did a good deed, of course, but somehow I couldn't tell anything about them. It must have been someone of great importance. โอ้โอโดนจับได้ซะแล้วสิ Anyway, these questions will have to wait for another time. I have some follow-up work to do and reports to make. So it's back to Liyue Harbor for me. See you when I see you. บ๊ายบายฮะ บ๊ายบาย You know I was waiting for you.
รู้ใช่ไหมว่ารออยู่แง่ดิยืนเฉยอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่ไปไหนด้วยปกติคือแบบจบปุ๊บไปปั๊บวิบวับวิบวับ Really? แง่ดิ There's somewhere I want to go. If you have the time, you can join me. อ่ะได้ Where is it? ไปไหนอ่ะ A place that has to do with the Yakshas. เฮ้ไม่หรอก อะไรไม่หรอกเหรอ ไม่หรอกนี่คืออะไรเหรอไหนอ๋อไปวัดสินะก็สำคัญเหมือนกันนะเจ้าวัดนั่นน่ะเขาก็ไปปรับปรุงวัดแล้วนะ นี่ไงวัดนี้เนี่ย The temple up ahead was built to remember Pervases. พระเวส Maybe I came here because I had a realization. ฝนตกอ่ะ You mean back when we were underground? เฮ้ที่อะไร It's อยู่ hard อ่ะ to put into words. Seeing Bosacius gave me the false impression that I'd traveled back into the past. You could dress up the Yaksha's life and call us valiant warriors, veterans of war. But the truth is, we are slaughterers and nothing more. ก็ใช่อ่ะนะ For Bosacius, perhaps dying in the heat of a great battle was no tragedy. คือเกิดมาเพื่อฆ่านี่นะคือถ้าจะเป็นแบบเรียกว่าอะไรนะฟีลแบบเครื่องจักรสังหารมันก็ต้องไม่ต้องคิดเรื่องอื่นนะ And perhaps the same is true for me. After ไม่ดี living กว่า so long, ไม่ดี to กว่า die in คือ the อะไร act of อ่ะ saving others would not have been a terrible thing. เฮ้เราคงรู้แล้วว่าความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะ So maybe these thoughts are my own form of insanity. แง่ดิแง่ดิ Hey, don't say that. เรามีเรื่องจะบอกนายด้วยแหละ Ushi wanted us to tell you. It's very important. Ushi said he has the power to exorcise demons, so people use him to fend them off. But after he met Ito, he's never left his side. โอชิก็ดูน่ารักนะเนี่ย He also said that he doesn't have any grand philosophies. He just thinks we should spend our lives around the people who make us happiest. ใช่ใช่ Maybe there aren't so many rules about how we should or shouldn't live our lives in this world after all. So, he hopes you can come to understand that even though the power of a yaksha may be harmful to other people, it doesn't mean you shouldn't hang out with them. ยังคงมีคนที่สามารถยืนเคียงข้างเธอได้เสมออยู่นะ ยังไงซะถ้าเกิดว่าจะเลิกกำลังอสูรก็เก็บเงินแต่งเมียซะนะ จะได้ไม่เหงาฟุ้งแม่ฟุ้งซ่านด้วย Yep, like people with visions. They have more resistance against your power, right? And, well, anyway, there's loads of people out there who really care about you. Suddenly you sound a lot like Bosacius and the others. คือเพื่อนพูดเข้ามาตั้งนานแล้วทำไมนายไม่เข้าหัวเลยฮะ They used to talk about how they hoped to live a mortal's life once the world was at peace. I think I was the only one who didn't think that way. ตึงเกินไปนะสินาย The Bosacius recorded in the fantastic compass had lost his sanity. He addressed the people around him as Alatus, Menogius, and others. These are the names of the 5 Yakshas. I am Alatus, and Menogius is General Capisis. The others are Bonanis, or General Chisapis, and Indarius, or General Musatis. I heard that people call the 5 of us Yakshas, the Guardian Adepti. Bosacius and Yelan's ancestors stayed underground to the end. So that space must have read their minds in their last moments as they approached death.
Yelan was right in everything she said. Both of our proposals had their drawbacks, and both were sensible suggestions. But the power of that space was far beyond all of us. I couldn't have done all I did without everyone's help. Even in the final moments, it took every bit of my power to break free from that place. Well, Paimon still thinks you were amazing. Yanfei and Yelan are correct. I always prepare for the worst-case scenario. This mindset is deeply rooted in me. Even so, it was the most optimistic solution I could think of. If Rex Lapis hadn't saved me in that moment, I don't think I would have been able to escape. พี่จงสินะ In the end, I still had to burden another. รบกวนคนอื่นบ้างก็ได้นะไม่จำเป็นต้องตึงขนาดนั้นอ่ะถ้าคนอื่นเขาเต็มใจที่จะช่วยก็รับไว้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย But that's how it should be, right? You've known Zhongli, Rex Lapis, for such a long time. And you've helped him before, so he helped you back. What's the big deal? ใช่ไม่เห็นจะเป็นบิ๊กดีลเลยต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันถึงจะอยู่รอดไงใช่เหมือนเรากับไพมอนไม่รู้ว่าไพมอนทำอะไรบ้างแต่คือก็พึ่งพากัน Perhaps. โอ้ย In the moment that we escaped from that space, I could sense what was left of Bosacius's memory. If I had to say what I gained from this trip, I think that would be it. มันก็รู้สึกเหมือนจะรู้สึกได้หน่อยๆเหมือนกันนะ It's good that one more person will remember him. มีคนจำเขาได้มากกว่าเดิมมีคนก็ดีโอเคว้าว Menogius, where have you been? Brother Yaksha, you're confused again. I've told you countless times, I am Boyoung, a thaumaturge who fought with you in the chasm. Boyoung? Boyoung? You are Boyoung, but who am I? Believe me, I want to know as much as you do. Here we are, the two who agreed to stay here together, and I can't even call you by your name. It's a shame. Stay here? No. No, you have to leave. Nonsense, Brother Yaksha. We're down here for good now. Don't you remember? It's too late to have regrets. The seal can't be broken. The seal. Ah, yes. I'm a Yaksha who came here to fight. Brother, are you okay? Look at the state of me. I don't think I've got long now. We're the only two left. Don't go dying on me. You know, today I saw my family down here. Clear as day. What do you think? Am I losing my mind now too? Boyoung, do you want to go home? I made my decision to leave Zhongzhou up on the surface. I obviously... Of course I want to go home. I must have family too. You mean brothers and sisters? I'm sure you do. Brothers and sisters. Yes, but who am I? And where is my family? Brother, what's wrong? Hang in there. It's just you and me. Don't die before me. Alatus, is that you? Who's Alatus? Your memory's going again. I'm sorry. You all have to see me in this state. Brother! Look, there's someone over there. Who are they? They're my
My... I remember now. I know you. My brothers and sisters have come for me, Boyong. You're awake? At least tell me your name. Brother Bosacious. Hey, Bosacious. Bosacious. I am Bosacious, and my destiny is to make the ultimate sacrifice. I've said so much today, but I don't need to hold back as much when I talk to you. Have you ever had a moment where you felt like you were aware of your destiny? The potential of life? The approach of death? Whatever it might have been. By now, I have accepted that destiny is the one disaster that the Yaksha know most keenly of all. We are destined to misery. How? บอกเรื่องนี้กับฉันไม่เป็นไรงั้นอ่ะ It matters not. Rex Lapis had said that you are a witness. It is right that the events of the world are relayed to you. เอางั้นก็ได้ Bonanis, Menogius, and Indarius all perished, and only Bosacious's fate was unknown. This has always stung my heart like a thorn. That is why I went to the chasm, despite being fully aware of the danger. Now that I know what happened in the chasm back then, I can finally put this matter to rest. Before we left that place, I picked up a stone. I thought if I could take it out with me, I would place it in the temple to Pervases in memory of Bosacious. Unfortunately, the stone did not survive. Pervases died in the Archon War thousands of years ago. He was younger than us, and Bosacious was very sad when he passed. Too many Yakshas have become casualties of battle. We are like a flock of birds, scattered to the four corners of the world. And in Bosacious, Boyang, and all those soldiers. นี่อย่าเศร้าไปเลยนะวีรชนก็งี้เลยนะ Heroes. ใช่ฮีโร่นี่ใช่ฮีโร่ I like that word. เป็นเจ๋งคืออะไรมันก็เป็นคำที่เจ๋งจังล่ะซูเปอร์ฮีโร่แลนดิ้งน่ะ Maybe the world will never be free of disaster. But there is good in the world too. Even the darkest hearts have room for those they cherish. เป็นผลงานที่ทำให้ตื่นเต้นได้ตลอดจริงๆนะใช่คือแบบทำใจให้อินกับมันนะมันจะแบบโฟลว์ไปกับมันเนาะ อิน I accept your advice. From this day on, heroes will always look out for each other. เป็นสำเร็จเย่สำเร็จแล้วก็ปลดโน่นนี่นั่นเนาะโอเคอาร์ตพวกนี้ก็น่ารักนะเนี่ยอาร์ตแบบเนี้ยน่ารักมากนี่เบลเวอร์พิตโต้ดูแขนใหญ่กว่าโมเดลถือเป็นเรื่องดีอ๋อโอเคเดี๋ยวเรื่องการท้าทายพวกกิจกรรมอีเวนต์อะไรเดี๋ยวเขาค่อยมาทำดีกว่าเนาะคุยกันหน่อยสิสอดส่องเดี๋ยวไม่ปีบาดผู้อีกเขามองไปที่วัดเพอร์เวนเซสด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนความเศร้าโศกความผิดหวังความโล่งใจมีครบทั้ง3อย่างแต่มีเพียงอย่างละน้อยนิดสีหน้าแบบนั้นเรากับคนที่เดินฝ่าพายุหิมะมาเป็นเวลาหนาวยาวนมองเห็นอะไรมามากมายในที่สุดวันนี้ก็เจอกระท่อมที่ใช้หลบหิมะสักทีปล่อยวางได้แล้วนะพ่อหนุ่ม
เครียดมากไปหัวจะล้านนะรู้ไหมเข้าใจไหมนะรู้จักปล่อยวางซะบ้างถ้าผมร่วงขึ้นมาแย่นะตัวแค่นี้แล้วผมร่วงนะมันเศร้านะ Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few references. เห็นไหมขนาดพี่จงแก่ขนาดนี้แล้วยังชวนนายไปเที่ยวเลยโอเค พี่ตัวจีนแดง แกงมากว่าไงดีทำไงต่อดีทุกคนเขามากดรับของกันหน่อยดีกว่าเสียงฝนตกนี่คือแบบรุนแรงมากเขาไม่ได้ทำBP เลยไม่เป็นไรก็ครบแล้วทุกอย่างครบแล้วรับรางวัลรับโอเคอันนี้เขาก็ยังไม่ทำเนาะเอาไว้ถ้าเกิดว่าเขามีเวลาว่างเนาะเขาจะมากองโจรให้ดูเนาะทีนี้เรากดรับของนิดหน่อยเรามาเปิดกาชากันหน่อยไหมเขามีกาชาให้เปิดนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะสักหน่อยไหมทุกคนนะบึ้มนี่แรกนี่ไม่ถึง10ด้วยซ้ำ8ก้อนเก็บกด10คือจริงเขาไม่ค่อยอะไรกับการกด10หรือกดทีละ1นะกด10ก็สนุกดีแต่แบบมันแบบทีเดียวอะไรเงี้ยกด1มันก็ลุ้นๆน่ะคือเขาก็เคยได้แบบว่าทั้งจากกด10และกด1อะไรเงี้ยยังไงซะการันตีแม้แต่เจ้าทีไอเนี่ยเจ้า4 ดาวอะไรเงี้ยก็การันตีจาก10 รอบอยู่แล้วเรามาเปิดได้นี่กันดีกว่าตู้ธรรมดา ไม่ได้อะไรอีกแล้วเปิดกาชาไปร้องไห้ไปทุกคนนานแค่ไหนแล้วนะที่เขาไม่ได้แบบไม่ได้ดวงดีเหมือนเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนคือดวงดีมากเดี๋ยวนี้คือดวงแบบเศร้าๆแซดโอ้โหข่าวล้วนข่าวมันงอกบนหัวเลยอยากกดตู้นี้อยากกดตู้นี้เขาก่อนกดตู้เยี่ยหลานไปแล้วอยากกดตู้เดียวคือเขามีแล้วนะแต่เขาอยากได้ฟรีหลายหลายฟรีกดไปเลยถ้าเขากดแล้วข่าวล้วนนี่คือแบบร้องไห้อุ้ยไม่ข่าวล้วนแล้วโอ้โหไม่โอ้ต่อจากนี้ก็น่าจะเศร้าๆเฮ้บึ้มแบบเป็นการเปิดกาชาที่กริบเวอร์ก้อนสุดท้ายที่ท้ายจริงๆคือไม่มีอะไรเลยทุกคนหมดเลยดูก่อนคือเอาจริงเราประวัติเราประมาณไหนแล้วนะอันนี้คือของเก่าด้วยกี้เรากดไป8 ก้อนโอ้
8 8 6 48ป่ะ8 6 48บวก8เป็นเป็นเท่าไหร่เป็น56โล Boats are made for transferring commodities back and forth, and those that come across Liyue tend to stay a while, though it is where many things come to settle. ไงดีทุกคน เรามาจบอันนี้ดีกว่า เรามาปิดไลฟ์กันดีกว่า ก็นี่ก็นี่ก็5:30แล้วนับเลทต่อจาก5 ดาวเลยนะ ใช่นับก็เป็น56โลแล้วล่ะก็อีกไม่นานแล้วแหละพักหลังๆเขามักจะมาออกช่วงที่70-80โลประมาณนี้ ดวงเริ่มยับขึ้นเรื่อยๆอ่ะคืออยากจะเอาเงินอยากจะเอาเงินที่ตัวเองมีตอนเนี้ยเนี่ยไปซื้อไอ้นี่ ไอ้เงินเนี่ยไอ้เหรียญทองเนี่ยอยากจะเอาไปซื้อเพชรมากคือมันซื้อไม่ได้ถ้ามันซื้อได้ก็ดีสิโอ้ไม่มีสักก้อน จะเป็นผู้จนแกลบแบบแกลบเลยอ่ะ Manthis wine tastes the same as I remember. โอเค But where are those who เรา share the memory? มาไม่บ่ายคนดูกันเลยดีกว่าก็เย็นแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามแล้วก็ตามดูมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณคนดูที่อยู่ตอนนี้คนดูที่อยู่ย้อนหลังคนดูที่อาจจะติดธุระเนาะแล้วก็ไปก่อนอะไรเงี้ยไม่เป็นไรนะทุกคนเขาว่าเดียวใจร้ายมากว่าคนเขาพูดปิดคลิปอยู่เกินไปแหมไอเราก็แบบมือไม่ได้อยู่ที่จอด้วยไงมือไม่ได้อยู่ที่แบบนู่นนี่นั่นขยับไม่ทันบักคุ้มโอเคขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ว่าดูจนถึงตอนนี้นะขอบคุณมากเลยถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างเนาะเขาจะกลับมาเล่นเนาะกลับมาจะมีกองโจรเนาะมีอีกกิจกรรมอีกตั้งหลายอย่างที่เขายังไม่ได้ทำวันนี้ก็เต็มอิ่มกับเนื้อเรื่องไปโอเคก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะเย่แล้วเจอกันใหม่นะครับเมื่อกี้อย่างแย่เลย ใช่อย่างแย่เลยโอ้กำลังแบบหล่อเท่โอ้ยดีนะฟ้าผ่าข้างหลัง เจอกันใหม่ค่ะเจอกันใหม่ทุกคนเย่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เขาเล่นเกมนี้หรือว่าเกมอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะคอมเมนต์กันมาได้เลยจ้าเดี๋ยวเขาอ่านนะคืออะไรทำไมเจ้าไม่พูดจาไม่รู้เรื่องเอาไว้ โอเคเดี๋ยวเขาจะอ่านทุกคอมเมนต์ของทุกคนเลยสัญญา เอาไปป่ะสำหรับวันนี้บายบายจ้าเจอกันใหม่เด้อ Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few references. เราจากไปด้วยASMRเสียงพี่โจงเนาะ ไปจริงๆแล้วบ๊ายบายเบ้นมาไม่ซื้อให้ใช่เบ้นมานี่คือยังแบบว่าจะเมลมีตังค์ไหมนะในการซื้อมาเล่นแต่ถ้าซื้อให้นี่คือเล่นเลยลิ้นพันตอนอ่านได้นะลิ้นพันเย้บ๊ายบายจริงๆแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันจ้า